א גוטן מארגן זונטאג פרשת פנחס, פיני ס'איז דיין אושפיזא היינט, די וואך איז א פלייסיגע וואך, יעדע וואך איז פלייסיג ביי דיר ווייל דו קומסט אייביג אין צייטנס, but די וואך איז פרשת פנחס, דו spell סט מיט א יוד אדער אן א יוד? אן א יוד. דא אין די תורה זעסטו עס הייבט זיך אן מיט א יוד, פנחס. איז א קליינע יוד, okay. So מ'גייט יעצט לערנען די פרשה פון פנחס. אונז האבן אויך realized אז וויבאלד ס'איז דאך געווען צוזאמגעשטעלט די פרשות ביז יעצט, איז האבן מיר עס פארפאסט בלק, כאטשיג בלק האט הערליכע beautiful זאכן וואס אונז דארף מיר נאך איין טאג אנקומען צו, און מ'דארף עס נאך לערנען איין טאג, און מיר זעהן דארטן מה טובו אהליך יעקב משכנותיך ישראל. מה טובו אהליך יעקב משכנותיך ישראל. מה טובו אהליך יעקב חברה, אונז זעמיר lucky, אונז זעמיר ממש lucky, אונז קען מען connect ן צו לימודים פון טויזענטער יאר צוריק, יעדן טאג אפילו יעצט אין תשפ"ו קען מען אונז connect ן צו something much deeper than די surface וואס גייט פאר יעצט דא. כ'האב היינט גענומען דעם חק אביסל פארצוקוקן האב איך דעם דעם קליינעם וואס איך נעם מיט מיר אייביג מיט, ווען איך האב אריינגעקוקט זעה איך שוין פאר יאר האב איך דאס מיטגענומען, ווען איך בין ווען איך פאר נעם איך אויך מיט דאס איבעראל, אנשטאטס די גרויסע, און היינט איז שוין די שיין די גרויסע זייער שיין so ס'איז א חלק פון די פון די שיעור מוז איך עס מיטנעמען ס'איז א שווערע ספר, ס'איז א heavy ספר יעדער איינער, אבער די קונטרס פלעג איך מיטנעמען א יעדע איינצעלע פרשה פאר זיך, so איך האב געעפנט די וואכעדיגע פרשה געב איך א קוק זעה איך דא, דא שרייב איך אייביג אריין אויב פאר איך אויף א אינטערעסאנטע פלאץ, כ'זאל געדענקן. יום א' פרשת פנחס תשפ"ה, מדבר סהרה. והסעודה בלילה, אצל בית נתנאל ביתן, יום ב' בעיר תוניס, יום ג' טאנדזשיר, יום ד' תשפ שואן, יום ה' פעז, יום ו' בעיר רבאט, און דא שטייט מער מער details דא but איך זאג עס נאר בקיצור ווייל ס'איז מיר איינגעפאלן צו פארציילן וואס איז פארגעקומען פאריאר און וויאזוי ס'איז געשען, ס'איז גאר א אינטערעסאנטע מעשה. פארוואס וויל איך עס פארציילן? סתם ווייל איך האב הנאה. די עולם האט הנאה צו הערן ווען איך פארצייל אינטערעסאנטע מעשות, און ווען איך וויל נישט קאלן ווי שווארץ זאל זיין ברוגז, so מוז איך פארציילן די גאנצע story. But די only זאך איז אז די מעשה איז אביסל א לענגערע מעשה, און איך וויל נישט אויפהאלטן די וואס ווילן לערנען חק. So האב איך געטראכט איך וועל אנהייבן צו לערנען חק, און אויב צו מיר האבן צייט ביי די ענדיגען די שיעור, און ס'וועט נאך זיין ווייניגער ווי א שעה, וועל איך עס פארציילן, און אויב נישט, עוד חזון נעקסטן טאג. איך מיין צו זאגן, ס'איז נאך א לאנגע וואך די וואך פנחס. און עס קען זיין אז די וואך וועל איך אוועק פארן פאר א פאר צייט אפאר שטיק צייט אפאר טעג, איך האלט נאך אינמיטן אפשר finalizing עפעס א נסיעה מיט עמיצן, אויב די נסיעה ארבעט זיך אויס וועל איך פון דארטן broadcast ן און אויב ס'ארבעט זיך נישט אויס האב איך געקלערט צו נוצן די צייט ווייל כ'האב די צייט גע block ט out פון אנדערע דזשאבס צו מאכן א נסיעה פאר אונז פאר די שומעים פון חק ווער ס'וויל. אויב וועל איך האבן גענוג מענטשן וואס זאלן זיך זיין אינטערעסירט, מ'רעדט דא נישט פון קיין ביליגע trip, ווייל ס'איז last minute, מ'רעדט פון מסתמא פינף, צווישן פיר און זעקס טויזנט דאלער א מענטש. So איך ווייס נישט אויב מ'קען עס מאכן אזוי last minute דיג, אבער טאמער יא וועל איך עס מאכן completely full אין א מורא'דיגע גוטע פארנעם. אבער אויב איך האב גענוג מענטשן וואס זאגן מיר יא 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 יעצט איך האב צייט איך וויל קומען, צו אויב אויב א bunch מיט singles זאלן וועלן קומען, צו אויב א bunch מיט couples זאלן וועלן קומען, העט עס אויסחשבונ'ען און זעהן צו מ'קען עס מאכן און מ'וועט מאכן א צייט, עס איז אויבן אויף, אבער יעצט ווילסט הערן ווי וואס ווען, וועל איך פארציילן אלעס אין די מעשה, ווייל דאס האב איך סתם אזוי געוואלט ארויסווארפן דא, אז טאמער האב איך גענוג מענטשן וואס רופן זיך אן אז זיי אינטערעסירט, העל איך מיך מער אריינלייגן דערין. אבער עס איז בכדאי שיעשו, עס מיינט צו זאגן אז איך קען עס מאכן געשען אין איין טאג אויפן צווייטן, ס'וועט נאר קאסטן אפאר דאלער מער, because last minute tickets געווענליך קאסטן מער געלט, און but דארטן די stay מיט די עסן די אלע זאכן איז נישט קיין פראבלעם דאס קען איך אלעס ערלעדיגן. So די point איז אז אויב האב איך גענוג מענטשן וואס רופן זיך אן איך בין אינטערסירט און מען רעדט סתם אזוי איך פארשטיי אסאך מענטשן זענען אינטערסירט אויב זיי קענען עס afford ן אויכעט און אויב זיי זענען באמת אינטערסירט פאר ערנסטליכע פאר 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 ערנסטע אינטערעסירטע און צו מיר זעהן אונז האבן גענוג מענטשן נישט צופיל אויך נישט איינמאל ס'ווערט צופיל איז עס א עכטע גרויסע production. מ'רעדט פון up to 10 מענטשן, פינף couples אדער 10 מענטשן, אזא מין group, 10, 12, שוין. Anyways, האב איך שוין דאס דורך געזאגט. היינטיגע שיעור האבן מיר גע sponsor ט דא דורך ידידינו די תומך פון אונזער פון אונזער חק ישראל, חזקי שלעזינגער. פארוואס האב איך עס געזאגט אזוי? ווייל ער האט א א nickname אויך שלעזקי. ער האט גענומען דעם חזקי און דעם שלעז און עס געמאכט א שלעזקי. ער איז זייער א talented מענטש, but האט א קאמפאני, די קאמפאני הייסט SentryNet, און פונקטליך ווי אזוי דאס ארבעט ווייס איך נישט פונקטליך, but אזויפיל ווייס איך אז אסאך מענטשן האבן cameras אויף זייער ביזנעס און אויף זייערע האב און גוטס, אזעלכע cameras, און זיי monitor ן עס, זיי האבן א גאנצע סיסטעם, מען קען עס נאכקוקן אויף SentryNet, און עס איז, לויט איך פארשטיי, save ן זיי millions of dollars. ווי אזוי פונקטליך דארף ער צו אים פרעגן און אריינקוקן דערין. but שכוח פארן sponsor ן, די היינטיגע חומש sponsor ט ער, און אז מיר אריינגיין גלייך אינעם חומש. so די היינטיגע חומש איז א פארזעצונג פון פאריגע וואך. פאריגע וואך at the end פון פרשת בלק זעהן מיר אונז א מורא'דיגע אינטערעסאנטע מעשה. וואס איז פארגעקומען דארטן? בלעם איז אנגעקומען דארטן, זיך געמאכט innocent, ער גייט בענטשן, אבער למעשה האט ער געשטרויכלט כלל ישראל, מען איז צוגעקומען דארטן אז ס'איז אנגעקומען צו אז מען האט אנגעהויבן צו מזנה זיין מיט די בנות מואב. יא, וואס שטייט דארטן? אז ס'איז געווען בעל פעור איז געווען א פראבלעם דארטן, בנות מואב האבן אנגעהויבן ויצמד ישראל בעל פעור ויחר אף השם בישראל, און מ'האט געהייסן אז מ'זאל הרג'נען דארטן די מענטשן פון בעל פעור. און ס'איז געווען איינער פון די בני ישראל געקומען און זיך דערנענטערט צו די מדינות, צו א Mrs. מדינות וואס איז געווען א royalty, בת כוזבי בת צור. צור איז געווען איינער פון די קעניגן פון מדיין, און פון די הויפטן דארטן, און Mrs. צור איז געווען די, זיי האבן זיך דארטן, און ס'איז געווען אין די public, אין open, אין front פון די אידן, די אידן האבן געוויינט. פנחס האט עס געזען, וירא פנחס שטייט, און ער האט געזען, ס'איז ספרים הקדושים זאגן אז ער האט געזען אז דאס פון דעם וועט נישט ארויסקומען גארנישט קיין גוטס, נישט פון אים נישט פון זיינע קינדער און אייניקלעך וואס דא וועט פארקומען דא. איז ער געגאנגען, ויקח רומח בידו, ער האט גענומען א שפיז, ויבא אחר איש ישראל אל הקבה, וידקור את שניהם, את איש ישראל ואת האשה אל קבתה, און דאס איז געווען די most magic פיל וואס איז געשען, ותעצר את המגפה. ער האט אפגעשטעלט די מגיפה, עס איז געווען דארטן 24,000 מענטשן זענען געשטארבן, און עס וואלטן געקענט שטארבן נאך מער מענטשן, אבער ער איז געקומען און געראטעוועט, ער האט גלייך, פארוואס? ווייל ער האט מקנא געווען די קנאות פונעם אייבערשטן, און ער האט געזאגט, רבונו של עולם, איך נעם עס, איך נעם דיין קנאה און איך לייג קנאות, דיין צערנונג, און איך, און איך שטעל מיך אריין דא, און איך, I'm cutting off right now the bleeding. so גייט מען יעצט דא אריין גיין ווייטער, דער אייבערשטער האט זייער הנאה געהאט וואס ער האט געטון, ווייל דער אייבערשטער האט אויך געוואלט אז די מגיפה זאל זיך אפשטעלן, ווייל ער האט געוואלט צו זיין א שטארקע message אויף כלל ישראל, אז מ'זאל וויסן אז מיר טוען wrong, און אויך מ'זאל זיך אויסלערנען אז ווען מ'האט עפעס גוט צו זאגן און גוט צו טון פאר צו protect ן אנדערע אידן, איז עס א גוטע זאך. אמאל קומט אמאל קומט א מענטש מיט קנאות, און בשם די קנאות גייט ער יענעם וויי טון און יענעם אונטערברענגען. דארף מען וויסן אז מען דארף האבן דעם וירא פנחס, מען דארף קענען זען קלאר אז צו דאס איז די ריכטיגע זאך צו נישט. נישט יעדער איינער קען זיך ערלויבן צו זיין א קנאי, אבער אמאל איז דא א קנאיש, א קנאישקייט ווי מען קען, מען דארף טון עפעס א זאך וואס איז נישט אויסגעהאלטן אפיציעל, אבער מען טוט עס פאר די greater good, מען טוט עס פאר די greater good, מען ווייסט אז מען וויל עס טון פארן אייבערשטנ'ס וועגן, און די גרויסע צדיקים האבן געוואוסט וויאזוי מען קען דאס טון. פנחס, וידבר ה' אל משה לאמר, פנחס כ"ה פסוק י', וידבר ה' און דער אייבערשטער האט משה צו משה לאמר אזוי צו זאגן, ומען לה' אל משה לאמר, פנחס בן אלעזר, פנחס דער זון פון אלעזר בן אהרן הכהן, געווען א עכטע אייניקל בן אחר בן פון אהרן הכהן, השיב את חמתי, ער האט צוריקגעקערט מיין צארן מעל בני ישראל, פון די אידישע קינדער, וויאזוי? בקנאו את קנאתי, ווען ער האט געצערנט מיין צארן וואס איך וואלט געדארפט צערנען, האט ער איבערגענומען דא, בתוכם, צווישן זיי, ולא כליתי, און דורכדעם האב איך נישט פארלענדעט את בני ישראל, די אידישע קינדער, בקנאתי, מיט מיין, וועגן מיין צארן. פנחס בר אלעזר בר אהרן כהנא, עשו ית חמתי מעל בני ישראל, בדקנאי ית קנאתי בעיניהם, ולא שהצית איך האב נישט אומגעברענגט ית בני ישראל, די אידישע קינדער, בקנאתי, מיט מיין, דורך מיין צארן. לכן, דעריבער, וועגן דעם. אמור! זאג אים מיט א שבועה, הנני נותן לו, איך געב פאר אים את בריתי שלום, מיין בונד, וואס דאס וועט זיין א בונד פון פרידן, און דאס וועט זיין א צייכן צווישן די אייבערשטער און פנחס, בכן אמר, הא אנא גזר ליה ית קיומיה שלום, פסוק י"ג והיתה לו ולזרעו אחריו ס'זאל זיין פאר אים און פאר זיינע קינדער ווייטער, ווייל פנחס שטייט איז נאכנישט געווען דעמאלטס קיין כהן, ער איז געווארן דעמאלטס כהן, און מ'האט דעמאלטס צוגעזאגט אז אלע קינדער אונטער דעם גייען זיין כהנים, אחריו נאך אים ברית כהונת עולם, א בונד פאר אן אייביגע כהונה תחת, פארוואס? ווייל וועגן דעם אשר קנא לאלוקיו. וואס ער האט געצערנט וועגן דעם אייבערשטנ'ס וועגן ויכפר און דורך דעם האט ער פארצייט על בני ישראל, אויף די אידישע קינדער. את האי לילה לבנוהי בת רועי, כי ים כהנת עלם, חלף, דקנאי קדם אלהי, וכפר על בני ישראל. זאגט די פסוק יעצט ושם איש ישראל, די נאמען פון די אידישע מאן המוכה וואס איז געשלאגן געווארן דא, וואס איז די מיקטים, אשר הכה, וואס איז געווארן געהאקט דא, וואס ער האט געהאקט את המדיינית, זמרי בן סלי, האט געהייסן זמרי בן סלי. נשיא בית אב, ער איז געווען א נשיא, מען רעדט נישט פון א plain ע מענטש, א ליידיגייער וואס איז געשטאנען דארטן, מען רעדט דא א נשיא, די רבי פון די שמעונים איז אריינגעקומען דארטן און ער האט געטון א הויז פון זה. אה אה, נשיא בית אב שמעונים, ושם גברא בר ישראל קטילה, דאיז קטל עם מדיוניסא, זמרי בר סלי, רב בית אבא לבית שמעון. ושם, און די נאמען, האישה המוכה, וואס די פרוי וואס איז געשלאגען געווארן, די געשלאגענע, די געהארגעטע, המדיונית, וואס איז געקומען פון מדיון, די מדיונית איז געהייסן כזבי בת צור. זי איז געווען כזבי די טאכטער פון צור, וואס איז געווען ראש אומות, די הויפט פון די פעלקער בית אב, און א הויפט במדיון, אין מדיון היא איז זי, איז ער. so מדיון האט געהאט פינף בתי אבות, פינף royal families, און צור איז געווען איינער פון די הויפט פון איינער פון די פינף, און זי איז געווען א טאכטער פון דעם צור. ושם איתתא, די פרוי, די נאמען פון דער פרוי, די איסקטיילת מדיוניתא, וואס איז געווארן געהארגעט דא, איז געווען א מדיונית, כזבי בת צור, געהייסן כזבי בת צור, ריש אומה בית אבא במדיין היא, געווען די הויפט פון די פון די פאלק, פון די פעלקער, און א פון די פעדערלעך הויז פון מדיין איז ער געווען. און וואס איז געווען ווייטער עמער זעהן מיט שוין מארגן. לאמיר אריינגיין, רשי זאגט אז די פינף משפחות האבן געהייסן איפה, עיפר, חנוך, אבידע און אלדעה, און און דער צור איז געווען קעניג אויף איינע פון די פינף פעלקער. זאגט דער נביא, דער נביא גייט יעצט אריינגיין דא, אזוי ווי פנחס איז דאך אליהו, און גייט מען רעדן וועגן אליהו, און אליהו געהאט א similar story, ווייל דעמאלטס איז געווען, ס'האב איך שוין אמאל געלערנט אין א אנדערע הפטורה, אין נביא ווערט עס געברענגט אין detail, אז ס'איז געווען אין די צייטן פון אחאב, אחאב איז געווען א קעניג וואס איז געווען נישט קיין, איז געווען א רשע דער אחאב, און אחאב האט געהאט א ווייב א מרשעת וואס האט געהייסן איזבל, איזאבעל, און דער איזאבעל איז געווען א מורא'דיגע עבודת זרה דינער טאקע, און דעמאלטס האט מען געדינט די עבודה זרה וואס האט געהייסן די בעל, דאכט זיך מיר. און מען האט אנגערייצט אלע אידן זאלן דינען די עבודה זרה דעמאלטס, און רוב רוב אידן זענען נעבעך געווען, און זיי האבן זיך פלעגן זיך בוקן און דינען דעם בעל. און אחאב מיט איזבל האבן עס אנגעפירט אזוי ווייט אז זיי האבן געבויט א הויז פאר די עבודה זרה אין שומרון. און כדי אויסצולייזן די אידישע פאלק פון דעם פון דעם מצב וואס איז געווען דארטן, איז געשיקט געווארן אליהו הנביא, אליהו התשבי, אליהו הגלעדי, במהרה יבוא אלינו משיח בן דוד, במהרה יבוא אלינו משיח בן דוד. קענסט די ניגון? אלטע ניגון. so דער אליהו הנביא איז אנגעקומען דא, און דארטן פארשטייט די גאנצע מעשה ווי זיי זענען געגאנגען צו הר הכרמל, און ער האט צוזאמענגערופן אלע נביאי הבעל, די פאלשע נביאים, און זיי האבן געמאכט אזא contest. ער האט געזאגט, איך גיי ברענגען א קרבן, און זיי האבן געזאגט, זיי וועלן ברענגען א קרבן. ער האט געזאגט, מען גייט ברענגען א פייער אראפ פון הימל, און זיי האבן געזאגט, איך וועל אויך ברענגען א פייער. וויאזוי האבן זיי געטון? זיי האבן שנעל געהאט עפעס א tunnel אין די back, און זיי האבן געהאט איינער זאל אריינגיין דארטן אונטערברענגען פייער, אבער יענער איז געהארגעט געווארן, ס'איז נישט בקיצור, זייער trick איז נישט געלונגען. אליהו הנביא ווידעראום איז געגאנגען פונקט פארקערט ווי די trick, ער איז געגאנגען against nature, ער האט געגאסן וואסער, ער האט געטון אלעס וואס איז מעגליך געווען, און עס איז געגאנגען אזוי ווייט אז די פייער איז אראפגעקומען, און די גאנצע פאלק האט געזען דא אז אליהו איז דער אמת'ער און דער אייבערשטער איז השם אלוקים אינו מלבדו, ער האט געזען דאס, האט ער באפוילן אלע נביאי הבעל, אלע זענען אראפגעגאנגען, מען האט זיי אלע געדארפט הרג'נען, און אחאב איז אהיים געגאנגען, ווען ער איז אהיים געגאנגען האט אים אליהו הנביא אפגעגעבן כבוד ווייל ער איז געווען מלך, מלך איז מלך, מלך מלך, מלך מלך, ער איז געווען מלך, איז אים נאכגעלאפן אזוי ווי די פסוק גייט פארציילן יעצט, ער איז אנגעקומען דארטן, און Mrs. איזעבעל די קעניגן האט געהערט וואס גייט, נאך א זאך וואס איז געשען דעמאלטס, שוין 3 יאר וואס מען האט געווארט אויף רעגן דעמאלטס. און ווען די פייער איז אראפגעקומען אין הר הכרמל, האט דער אייבערשטער באוויזן א נס און ס'איז אראפגעקומען א גאס רעגן, וואס דער רעגן האט ממש, ס'האט זיך אראפגעלאזט, דעמאלטס האט דער עולם געזען אז ס'איז ממש השם אלוקים, דאס איז ממש דער אייבערשטער דא. שוין, אפילו נאכדעם איז דער קעניג איזעבעל נאך אלץ געבליבן, ס'האט איר נישט געפאסט פאר איר ego צו זאגן אז דער אייבערשטער איז ריכטיג. זי איז געגאנגען און אזוי ווי זי האט געהערט וואס אליהו הנביא האט געטון מיט די אלע נביאים פון די בעל, האט זי אים געוואלט הרג'נען. און כדי זיך צו ראטעווען, איז אליהו אנטלאפן אין מדבר אזוי ווי זיי האבן געזען דא, און ער געהאט ער האט זוכה געווען צו א revelation, אנטפלעקונג, וויאזוי דער אייבערשטער האט זיך אנטפלעקט פאר אים, און דארטן באקומען די בשורה אז א תלמיד אלישע און די מלאכים וואס זענען וועלן זיין אין יענע צייט וועלן נקמה נעמען די אלע וואס האבן געדינט די בעל, און ס'וועט נאר איבערבלייבן די ערליכע מענטשן וואס האבן געדינט דעם אייבערשטן. און דער רוף פון אליהו הנביא וואס ער האט געזאגט האט געהייסן קם לו כנשיא לה' אלקי צבקות, דאס איז די similarity פון פנחס, וואס חוץ פון דעם וואס לויט פון אסאך פון די מפרשים פון אסאך דעות איז פנחס געווען actually די זעלבע פנחס וואס איז געבליבן לעבן א לאנגע צייט ווי אליהו, און actually אזוי ווי מיר זעהן אין די פסוק אז ער האט נישט experienced עכט death, אליהו הנביא לעבט נאך אלץ, meaning to say, אויף א אופן וויאזוי ער לעבט. און לויט דעם פשט מאכט עס sense אויך פארוואס פנחס זאגט איך האב שוין נישט קיין כח מער, איך לעב שוין צו לאנג, take me please, ס'איז זייער שווער די לעבן, ס'איז צו א לאנגע לעבן. so לאמיר אריינגיין אין די קאפיטל, און מירצעשעם מארגן וועל איך מסביר זיין אביסל מער אין די background, but I wanna just hit it, איך וויל נאך אנקומען צום אפשר וועט מען נאך קענען פארציילן די מעשה וואס ליגט אונטער דעם דינטשיגע חק, און אונטער די potential trip וואס עס קען זיין צו מיר האבן די נעקסטע פאר וואכן. זאגט דער נביא, מלכים א', קאפיטל י ח, פסוק מ ו, ויד השם, אין דער אייבערשטנ'ס האנט, די גבורה פון דעם אייבערשטן, היתה על אליהו איז געווען אויף אליהו וישנ את מתניו, ער האט אנגעגארטלט זיין לענדן, כאטש ער איז געווען א אלטער מענטש, וירץ לפני אחאב, ער איז געלאפן צו פיס פאר אחאב, עד בואכה יזרעאלה, ווילאנג ער איז אריינגעקומען דארט אין יזרעאל, ער האט געטון וועגן כבוד המלכות, אז כדי אחאב זאל נישט גיין אליין, ס'פאסט נישט פאר א קעניג אליין צו גיין, so ער איז געשטאנען אין front און געלאפן פאראויס. קאפיטל י ט, ויגד אחאב לאיזבל, און אחאב האט געזאגט פאר זיין פרוי איזבל, את כל אשר עשה אליהו, אלעס וואס אליהו הנביא האט געטון, ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב, ער האט פארציילט אלעס וואס אליהו הנביא האט געטון פאר די נביאים, די אלע נביאי הבעל, וויאזוי מען האט זיי געהארגעט מיטן שווערד. שטייט בכלל נישט די מעשה דא. ניין, דאס איז שוין נאכדעם. ס'איז די next, די next part. וואס? Very good question, very good question, לאמיר זעהן. ווייל ס'איז א continuation, ס'איז א חלק פון די continuation, ס'איז נאר א נייע קאפיטל. און נאכדעם וואס גייט ווייטער, ארי, אוי, פארגעסן צו זאגן די תרגום, ורוח גבורה מקדם השם הוות עם אליהו, וזרע את חרצי, געלאפן פאראויס, ער האט קדם אחאב געלאפן פאר דעם, ניין, ויזרע את חרצי האט זיך אנגעגארטלט זיין לענדן, ער האט קדם אחאב, און געלאפן פאר אחאב עד דאתא ליזרעאל, ער איז אנגעקומען צו יזרעאל, ויגד אחאב לאיזבל את כל אשר עשה אליהו ואת כל אשר הרג את כל הנביאים בחרב, ויחוי אחאב לאיזבל את כל די עבד אליהו, ואת כל דקטל, אלע וואס ער האט געהארגעט ואת כל נביאי שקרא, די אלע נביאי השקר בחרבא מיט א שווערד. ותשלח איזבל מלאך אל אליהו, איזבל האט געשיקט א שליח צו אליהו לאמר אזוי צו זאגן, א message. כה יעשון אלהים, אלהים! אזוי זאלן די אלע נביאי, די אפגעטער טון, וכה יוסיפון, אזוי וועלן זיי פארמערן, כי כעת מחר, אט די צייט, מארגן, אשים את נפשך כנפש אחד מהם, וועסטו זיין פונקט אזוי ווי זיי, מ'וועט דיך הרג'נען אזוי ווי, אזוי ווי דיך. כ'האב געהאט אמאל א פעטער געווען אין אונגארן יארן צוריק, און איינער פון די אונגארישע גוים האבן אנגעשריגן, יאשקע לעבט נאך, יאשקע לעבט, שרייט ער, האט ער געענטפערט, אזוי זאלסטו לעבן. ס'איז דא געווען פארקערט, זאגט ער, זיי האבן געשטארבן, אזוי זאלסטו מארגן שטארבן. אזוי האט זי געשיקט א שליח, און אליהו האט עס גענומען זייער serious, ווייל האט זי געוואוסט, ער האט געוואוסט אז איזעבעל איז די queen, און אז זי וויל שיקט זי א squad און מ'הרג'ט אים. שלחת איזבל את גדה לבת אליהו למימר, כדין יעבדון דחליסטאי כדין יספין, אלהין כי דנהרין מחר, מארגן אזוי ווי עס איז זיין אזוי ווי היינט מארגן, אז שווה את נפשך כנפשו דחד מנוים, דיין זעהל וועט זיין גלייך צו זייערס, עס וועט זיין טויט. וירא. און ער האט געזען, ויקום האט זיך אויפגעשטעלט, וילך אל נפשו, און ער איז זיך געגאנגען אל נפשו למות, וילך אל נפשו, און ער איז געגאנגען זיך צו ראטעווען, ער האט געוואלט זיך צו ראטעווען, ווייל ער בלייבט דארטן גייט מען אים הרג'נען. ויבוא, און ער איז אנגעקומען באר שבע, אשר ליהודה, דער איז אנגעקומען צו באר שבע וואס האט געהערט צו יהודה, וינח את נערו שם, ער האט דארט געלאזט זיין זיין יונג. וחזו, וקם, ואזל איש הזו, און איז געגאנגען זיך ראטעווען זיין זיין זעהל, ועשו לבאר שבע די לשבטו יהודה, איז אנגעקומען צו באר שבע וואס איז באלאנגט צו שבט יהודה, ושווקי את אלימך, תמן, ער האט דארט געלאזט זיין יונגע. ויהי, ויהי הלך במדבר, און ער איז געגאנגען צום מדבר דרך יום, א וועג פון א טאג, ויבוא, און איז אנגעקומען וישב און האט זיך אראפגעזעצט תחת רותם אחד, אונטער א בוים וואס הייסט רותם, דאס איז א מין, אזא מין plant, אזוי ווי, ס'דא וואס זאגן אז דאס איז זאטאר, יא? וואס איז רותם? רתמה, עפעס א מין גראז, וישאל את נפשו למות, און ער האט געבעטן, ער האט געבעטן דעם אייבערשטן, למות, עס out, איך וויל שוין expire ן, ויאמר, און ער האט געזאגט, רב, גענוג, גענוג, איך האב שוין אזויפיל, אתה הוא השם, יעצט איז די צייט, קח נפשי, נעם מיין זעל, כי לא טוב אנכי מאבותי, איך בין נישט בעסער ווי מיינע עלטערן, מיינע עלטערן זענען אויך געווען צדיקים, און דאך האבן זיי נישט געלעבט פאר אייביג, please, ווי לאנג קען א מענטש לעבן? והוא הלך במדבר מהלך יום, ער איז געגאנגען א טאג פון א מהלך פון א יום, ועשו ויסב תחות רתמה אחד, ער איז געזיצן אונטער א רתמה, א בוים, ושאל את נפשו למות, ער האט געבעטן דעם אייבערשטן, נעם מיך פון דא, ואמר, סגי לי ארכה, עס איז זייער לאנג געווען דער לעבן, עד אימתי אנא מטרף כדין, ווי לאנג נאך וועל איך דארפן דא אזוי זיצן, כען יעצט השם סב נפשי, נעם מיין זעהל, והרי לא טב אנא מאבותי, איך בין דאך נישט בעסער ווי מיינע עלטערן, וישכב און איז איינגעשלאפן, וישכב האט זיך אראפגעלייגט, וישן איז איינגעשלאפן תחת רותם אחד אונטער דעם בוימעלע דעם רותם, והנה זה מלאך, און גלייך האט א מלאך געקומען נוגע בו האט אים אנגערירט, ויאמר לו האט אים געזאגט קום, שטיי אויף, אכול, מען גייט עסן. וואס איז געווען נאכדעם? מארגן וועט מען זען. וואס האט ער געגעסן? מארגן וועט מען זען. וואס איז געשען? קומטס צוריק מארגן, קום, אכול. זאגט דער תרגום ושכיב, און ער האט זיך אראפגעלייגט אין די מיך, און ער האט זיך איינגעדרימלט די מיך. תחות רתמה חד אונטער דעם רתמה, רתמה, והוא דיין מלאכי קריב ביי, און דעמאלט האט זיך א מלאך אנגעקומען דארט והמלאך האט אים געזאגט קום שטיי אויף אכול, עס, עס טאטעלע, עס, eat this. וואס איז געשען נאכדעם וועלן מיר שוין זען. יעצט גייען מיר אריין אין תהלים. תהלים קאפיטל ד' אויך האט מען פארגעסן אין בלק, האבן מיר פארפאסט אפאר קאפיטל תהלים, אונז מוזן משלים זיין אויך. דא גייען מיר צו תהלים קאפיטל ד' פסוק ד'. אידי ווי האלט מען עס וואס איז די מעשה דא? לאמיך געבן א כאפ אריין דא, דוד המלך האט גערעדט צו מענטשן וואס האבן אפגעשפעט פון אים, ווייל דוד המלך דארף מען פארשטיין איז געווען א controversial figure, אזוי ווי צו לערנען אז דוד המלך איז נישט געווען אויפגעוואקסן אין די בעסטע ישיבות, און און איז געווארן א מציון, און מען האט אים גענומען פאר די שענסטע איידעם, און מען האט אים אויפגעוואקסן און אזוי איז ער געווארן, ניין דוד איז געווען די working boy. וואס? ער האט געלערנט דא. ער האט געשפילט גיטאר, ער האט געשפילט א פידל, ער האט געפאשעט, ער האט געפאשעט אין די שעפעלעך. און און אזוי ווי די די גאנצע מעשה וואס מ'האט שוין אמאל גערעדט וועגן דעם, ווי אזוי דער נביא איז אנגעקומען און זאגט פאר זיין טאטע ישי, איינער פון דיינע קינדער גייט זיין קעניג. און ער זאגט אים, דער? מיין כ'האב א top top בחור דער? ניין ניין, דער? ניין ניין. האסט נישט נאך קינדער? working boy, ער איז אויפן פעלד, ווייסט נישט מ'רעדט פון אים. נישט אזא גוטן, נישט אזא גוטע נאמען, מ'רעדט וועגן אים זאכן. ברענג אים אהער. עזות, דער דער בחור. so עס איז געווען, ער האט די גאנצע, זיין גאנצע לעבן האט ער געהאט מענטשן וואס האבן אים גערודפ'ט דוד. אפילו ווען ער איז געווארן קעניג שוין, האט מען אים גערודפ'ט און מען האט אים, מען האט אים אפגעשפעט, און מען האט אים, פון אים חוזק געמאכט, און מען האט געטראכט אויף אים אייביג שלעכטע זאכן וואס צו טון. אבער דוד המלך זאגט, דער אייבערשטער האט מיך אויסדערוועלט. וואס פארשטייט עטץ? וואס פארשטייען מיר אונז? דער אייבערשטער האט מיך אויסדערוועלט. און דוד האט געטון וואס ער האט געטון, דוד המלך, דוד מלך ישראל חי וקיים. געווען above and beyond אלע די מענטשנ'ס השגות אפילו. און דוד האט געטון אלעס לפנים משורת הדין. ער איז געווען א חסיד. שמרה נפשי כי חסיד אני. so דא זאגט ער, תדעי, ער זאל עס וויסן, ער רעדט צו די מענטשן וואס זענען וואס זענען געטשעפעט און אלע די זאכן. און די איר זאלט יעצט וויסן, כי הפלא השם, ער דער אייבער, פון אלע אידן האט ער מיך אויסגעוועלט, וויאזוי איך פארשטיי נישט, ס'איז אלע אינטערעסאנטע מין וואונדערליכע זאכן, ער האט אונז אויפגעהויבן, ער האט מיך אפגעשיידט. און די איד זאלט וויסן כי הפלא השם, דער אייבערשטער האט מיך אפגעהיטן וועמען? חסיד, א חסיד, ער מיינט צו זאגן אים, לבבו פאר אים, עד השם ישמע וועגן דעם דער אייבערשטער הערט צו בקוראי אליו, ווען איך רוף אויס צו אים, ובמילא רגזו, ער זאל זיך דערשרעקן, ציטערטס פארן אייבערשטן, ווייסט פארוואס? און ואל תחטאו, איר זאלטס נישט זינדיגן, ציטערטס און זינדיגטס נישט, אמרו בלבבכם, take a breath, און טראכטס אריין אין ענקער הארץ, על משכבכם, ווען עטס לייגט זיך אראפ, עטס האטס יעצט דעמאלטס צייט אריינצוטראכטן, עטס זענטס רואיג, דעמאלטס זאלט עטס אריינטראכטן, עטס זאלטס אויפהערן צו רודפ'ן, ודומה סלע, זאלטס בלייבן שטיל שווייגן. אז עטס נעמטס א מינוט און הערטס אויף צו די גאנצע noise, א מענטש קען נישט טראכטן, זאגט ער אים, על משכבכם, ווען עטס לייגט זיך אראפ, טראכטס איבער וואס עטס טוטס דא, ודומה סלע, און שווייגטס אייביג. זבחי זבחי צדק, ער זאל שעכטן ריכטיגע קרבנות, וואס טייטש, ער זאל טון די מעשים גוט, וועט דער אייבערשטער דאס באטראכטן ווי קרבנות. ובטחי אל השם, און האטס בטחון אינעם אייבערשטן, נישט אין שאול המלך. וואס זיי האבן געטרייט צו געפעלן און score ן points מיט שאול, אז זיי זאלן באקומען דורך שאול שכר. האט ער געזאגט, דו דארפסט נישט פון שאול האבן קיין שכר, עטס האטס דעם אייבערשטן, הייבטס אן אמת'דיג בטחון, דארפסט נישט צוקומען צו אלע scoring points, עטס קענטס זיין ריכטיג, זבחי צדק, real, עכטע קרבנות, און דער אייבערשטער וועט קענען פון אים. רבים אומרים, עס איז דא אסאך אידן וואס זאגן מי יראנו טוב, ווער וועט אונז ווייזן די אלע גוטע זאכן, צו האבן רייכקייט און די רואיגקייט וואס די גוים האבן, נשא עלינו, הייב אויף אויף אונז, אור פניך השם, דיין באלייכטונג פון דיין פנים, רבונו של עולם, וואס האט פיל אונז אן אונזערע בקשות, נתת, באשעפער, דוד המלך ענטפערט, איך בין זיי נישט מקנא, פארוואס? ווייל נתת שמחה בלבי, ווייסט דו האסט מיך געגעבן א gift, א מתנה, די מתנה הייסט שמחה. האסט מיך געגעבן שמחה אין מיין הארץ, האסט מיך געגעבן פרייד. איז מיין אייז דגנים ותירושים רבו. זיי טאקע האבן אסאך דגן, זיי האבן corn, זיי האבן ברויט, זיי האבן די אלע זאכן, תירושים, זיי האבן זייערע וויין. און במילא אויב זיי האבן די אלע גוטע זאכן, ווייסטו וואס אונז גייען באקומען לעתיד לבוא? דאס איז נאר פאר זיי יעצט. so וואס איך האב יעצט איז אבער שמחה, איך האב יעצט happiness. דאס איז א מורא'דיגע זאך. נתת שמחה בלבי האסט מיך געגעבן שמחה מיין הארץ, מעת דגנם ותירושם רבו. אין דער צייט וואס זיי, זיי האבן טאקע זייערע, זייער דגן און זייער תירוש, אבער בשלום יחדיו, טאמער לעבט מען בשלום באחדות, אידישע קינדער אויב לעבן בשלום באחדות, אשכבה קען איך מיך אראפלייגן רואיגערהייט ואישן און זיך אראפלייגן שלאפן, כי אתה ה' ווייל דו באשעפער לבדך לבטח תושיבני, וועסט מיך אפילו אליינס קענען, ווען איך בין אליינס קען איך זיין מיט זיכערקייט, איך וועל נישט דארפן פון קיינעם מורא האבן, אויב אידן לעבן בשלום באחווה בשלום ורעות, it is nothing to fear, united we stand, און divided we fall, אז מען זיצט צוזאמען, אז די עולם איז דא באחדות, האט מען גארנישט מורא צו האבן די אייבערשטער זיין מיט אונז אלעמאל. זאגט די משנה משניות, מסכת שבועות, פרק ח'. כלל גדול אמרו בשביעית, מען רעדט דא וועגן שמיטה, אז ס'איז דא א הלכה אז אלע שמיטה פרוכטן זענען הייליג, און מען מעג עס עסן, מען מעג זיך באנוצן אויף certain זאכן, למשל צו געבן בהמות, שמירן זיך מיט די אויל פון שמיטה, אבער מען טאר זיי נישט פארדארבן, מען טאר זיי נישט קאליע מאכן, קאליע מאכן מיינט צו זאגן, אפילו ווען מען קען נוצן א certain געוואוקס צו א בעסערע צוועק, און מען פארנוצט עס צו א קלענערע צוועק, למשל, עפעס א געוויקס וואס מען קען געבן צו עסן א מענטש און מען געבט עס פאר א בהמה, הייסט עס מיט קאליע געמאכט, ס'איז א שאד. אדער א געוויקס וואס איז באשטימט פאר א בהמה צו עסן, און מען געבט עס צו א בהמה, און מען געבט עס, אה, אבער א געוויקס וואס איז געמאכט געווארן פאר בהמה צו עסן, און מען געבט עס פאר בהמה, הייסט עס נישט קאליע געמאכט, ווייל אזוי איז געווען די וועג צו עסן. גייט ער עס זאגן, כלל גדול אמרו בשביעית, משנה א', עס איז 10 משנה'לעך, קליינע משנה'ס, 11, sorry, 11 משנה'ס, און אונז גייען מיר ווייטער גלייך. כלל גדול אמרו בשביעית, א גרויסע כלל האבן די חכמים געזאגט ביי שמיטה, וועגן שמיטה פרוכט, כל המיוחד למאכל אדם, יעדע זאך וואס איז באשטימט specially פאר מענטשן זאלן עס עסן, אין עושין ממנו מלוגמא, מאך נישט פון דעם קיין bandage, לאדם פאר א מענטש, ואין צריך לומר לבהמה, זיכער געב עס נישט פאר א בהמה, וכל שאינו מיוחד למאכל אדם, א זאך וואס איז נישט געווארן special פאר מאכל, פאר צו עסן, עושין ממנו מלוגמא, קען מען יא מאכן פון דעם א bandage פאר רפואה, לאדם פאר א מענטש, אבל לא לבהמה, אבער נישט פאר א בהמה. וכל שאינו מיוחד, טאמער איז א זאך וואס איז נישט באשטימט special לא למאכל אדם ולא למאכל בהמה, חישב עליו, חישב עליו, אבער ער האט אינזין געהאט אויף דעם, ווען ער האט אראפגעריסן אויף די פעלד ס'זאל זיין למאכל אדם, און למאכל בהמה, נותנין עליו לייגט מען ארויף אויף אים, חומרי אדם, סיי די חומרות פון א מענטש, אזוי ווי ס'זאל געווען מענטשן עסן, וחומר בהמה, און סיי די חומרות פון בהמה. חישב אדם לעצים, אויב האט געטראכט אז מ'גייט עס מאכן צו ברענען האלץ, הרי כעצים איז די הלכה אזוי ווי האלץ, מ'קען אנהייצן מיט דעם. כגון, הסירה והאזוב והקורנס. וואס זענען די זאכן? קוק אריין אין ברטנורא, הסירה איז א עשב שקוראים בערבי צידרוק, והאזוב איז צעטאר, איך מיין דאס איז זאטאר אין ערבי, ובלעז כספא, און קורנס איז ארבע חשה, ובלעז שדריה. so יעצט ווייסטו שוין וואס דאס איז, יא? די דריי זאכן. ס'איז געמאכט געווארן צו פארברענען פאר האלץ. משנה בית, שביעית, זאכן געוויקסן פון שמיטה, ניתנה, איז געגעבן געווארן רשות מן התורה, לאכילה, צו עסן, שתיה צו טרינקען, לסיכה צו שמירן זיך, למשל oil וואס מען שמירט זיך, לאכול דבר, צו עסן א שמיטה זאך שדרכו לאכול וואס איז רעגולער צו עסן, ולסוך דבר און שמירן א זאך שדרכו לסוך וואס איז א סדר צו שמירן, אבער לא יסוך יין וחומץ, זאלסט נישט נעמען א זאך למשל וויין אדער עסיג וואס איז נישט די סדר צו שמירן מיט דעם, don't use it for a cream, אבל סכי איז א שמן, oil איז יא געמאכט געווארן צו שמירן קענסטו יא נוצן, וכן בתרומה מעשר שני, זעלבע זאך ביי תרומה מעשר שני, קל מהם שביעית שמיטה פרוכט איז גרינגער ווי זיי שניתנה וואס מען לאזט עס מען עס געבן אויך להדלקת נר צו צינדן א לעכט. שוין. משנה ג', אין מוכרין פירות שביעית לא במידה ולא במשקל ולא במנין. ס'איז דא א זאך אפילו מען טאר נישט רייסן שמיטה פרוכט כדי עס צו פארקויפן נאכדעם, אבער מען מעג רייסן א קליינע quantity אויף אהיים צו ברענגען צו ביי זיך אהיים צו עסן, און נאכדעם אז ס'איז איבערגעבליבן אין די basket עפעס מעג מען עס פארקויפן, אבער ס'איז דא א certain הלכה וויאזוי. קענסט נישט יעצט גיין געהעריג אין א דאס און עס אפוועגן און זאגן okay דאס איז אזויפיל און אזויפיל ווייל עס קאסט אזויפיל, דאס איז אזא מין א bunch קאסט אזויפיל, ס'טאר נישט ווערן פארקויפט אין די וועג וויאזוי ס'ווערט געווענליך פארקויפט. אין מוכרין פירות שביעית, לא במידה, נישט אין די size, ולא במשקל, נישט אויפן וואג, ולא במנין, נישט וויפיל ס'איז, ולא תאנה במנין, און מ'טאר נישט פארקויפן פייגן לויטן צאל, כאטשיג די רעגולער איז פארקויפן פייגן לויט די וואג און נישט לויט די צאל, ולא ירק במשקל, כאטש די שטייגער איז פארקויפן לויטן צאל, בית שמאי אומרים אף לא אגודות אפילו נישט bunches, אזעלכע גרופע bunches. בית הלל אומרים את אשר דרכו לאגד בבית, א זאך וואס איז געווענליך מאכט מען אזעלכע bunches אין די הויז, אוגדן אותו בשוק, אז מ'מאכט די bunches אין שוק, אין די market, דעמאלטס איז נישט קיין פראבלעם, כגון הכרישין, איז אזא מינע גרינע קנאבל, ונץ החלב, און אספאדעל בלעטער, whatever דאס איז. משנה ד', האומר לפועל, טאמער איינער זאגט פאר אין שמיטה פאר זיין ארבעטער, האי לך עיסה זה, נעם דעם עיסה, לקוט לי ירק ביום, און רייס אפ היינט אראפ פאר מיר greens, שכרו מותר, איז זיין די עיסה מטבע מותר. אויב ער זאגט אים לקוט לי בו ירק היום, רייס מיך אפ די greens פאר דעם, פאר דעם מטבע, שכרו אסור. דאס טאר מען שוין נישט. לקח מן הנחתום בכיכר, אויב ער האט געקויפט ברויט ביי די בעקער בפדיון, די ווערד פון א פדיון בהמה, און ער זאגט אים, איך וועל נישט, איך וועל דיך יעצט נישט באצאלן, נאר כשאלקוט ירקות שדה, ווען איך וועל רייסן פעלד, די vegetables אויף די פעלד, אין די שמיטה צייט, וועל איך וועל ברענגען, מותר איז מותר. לקח ממנו סתם, אויב ער קויפט ביי אים א בארג סתם, נישט זאגנדיג גארנישט, לא ישלם לו טאר ער נישט באצאלן מיט דמי שביעית, שאין פורעין חוב, ווייל מען טאר נישט באצאלן קיין חוב מיט דמי שביעית מיט די געלט פון שביעית. משנה ה'. אין נותנין, מען טאר נישט געבן שמיטה געלט אדער פרוכט, לא לבאר, נישט פאר קיין בורות גרובער, ולא לבלן, נישט פאר קיין בעדער. אין א שוויץ, מען מאכט אזא, ווי הייסט עס? מען שמייסט מיט די בעזעם, ווי הייסט עס? א וועניק? א בעזעם, און מען צאלט פאר אים. טאר מען נישט מיט שמיטה געלט באצאלן, ולא לספר פאר א שערער, פאר די barber, ולא לספן, נישט פאר קיין שיפס קאפיטאן, א שיפסמאן, מען וויל אים געבן א tip, אבל נותנין לבאר, אבער מען מעג געבן פאר די בורות גרובער לשתות צו טרינקען, ווייל פאר טרינקען מעג מען יא פארנוצן שמיטה געלט. ולכולן פאר די אלע אויסגערעכנטע הוא נותן מתנת חינם, ער מעג געבן א אומזיסטיגע מתנה, ער זאל נישט זאגן אז דאס איז א באצאלונג, ס'איז נישט, דאס איז נישט קיין payment, סתם א tip אין די זייט, דאס מעג ער געבן. משנה ו', תאנים של שביעית, פייגן פון שמיטה יאר אין קוצצין אותה, טאר מען נישט אפהאקן במקצר מיט א פייגן האקער, אבל קוצצין בחרבה, מיט א שווערד מעג מען יא. אין דורכין ענבים, מען טאר נישט פרעסן וויינטרויבן בגת אין א וויין פרעס, אבל דורכין בעריבה, מען מעג עס אויסקוועטשן אין א בעקן אריין. ואין עושין זיתים, מען טאר נישט אויסקוועטשן olives בבד אין א oil press, ובקוטף, און מען טאר נישט פרעסן מיט א פרעסע קלאץ, אבל כותשו, אבער מען מעג עס צושטויסן און מאכן עס לבדידה און נאכדעם אריינברענגען אין אזא קליינע קוועטשער. רבי שמעון אומר, אף טוחנו, ער מעג עס אויך צומאלן בבית הבד אין oil press און מאכן עס לבדידה און נאכדעם אריינברענגען אין אזא קליינע oil press. משנה ז', אין מבשלין, מען טאר נישט אפקאכן ירק של שביעית, greens פון א שמיטה בשמן של תרומה און תרומה oil, שלא יביאנו לידי פסול, ווייל וואס איז דאס איז אזוי, תרומה אויב תרומה ווערט טמא טאר מען עס נישט עסן, מען דארף עס פארברענען. ממילא האב איך א חשש, טאמער וועט א טמא'נע זאך אנרירן די שמיטה vegetables וואס איז געקאכט געווארן אין תרומה oil, עס וועט טמא ווערן, וועט מען עס מוזן פארברענען, איז א פראבלעם ווייל מען טאר נישט פארדארבן, מען טאר דאך נישט. מ'טאר נישט, ווי הייסט נאר, קאליע מאכן. שמיטה פרוכט. רבי שמעון מתיר, רבי שמעון איז מתיר, יעצט זאגט אן אנדערע דין. ואחרון אחרון, און יעדע טוישונג פון שמיטה פרוכט וואס איז צום לעצט, נתפס בשביעית ווערט פארכאפט מיט די שמיטה דינים, והפרי עצמו, די פרוכט אליינס אסור איז אייביג אסור. משנה ח', אין לוקחים עבדים וקרקעות ובהמה טמאה בדמי שביעית. מ'טאר נישט קויפן קיין properties, קיין גוי'אישע קנעכט, און קיין טמא'נע בהמות מיט שמיטה געלט, ואם לקח, און אויב ער האט יא געטון אזוי, יאכל כנגדו זאל ער עסן אזויפיל וויפיל דער ווערט פון דעם איז. אין מביאין קני זבים, מ'טאר נישט ברענגען אלס קרבן פאר בית המקדש טויבן, וואס איז א פאר טויבן וואס מ'ברענגט פאר קרבן זב, וקני זבות אדער פאר זבות, וקני יולדות, פאר א קימפעטארן וואס די הלכה איז אז מ'דארף ברענגען אויב מ'געב 33 טעג נאך א זכר און 66 טעג נאכן האבן א נקבה, בדמי שביעית שמיטה געלט, ואם הביא אויב האט ער יא געברענגט, יאכל כנגדו דארף ער עסן וויפיל ס'געקאסט. אין סכין כלים, מ'טאר נישט באשמירן כלים בשמן של שביעית מיט שמיטה אויל, ואם סך אויב האט יא געשמירט יאכל כנגדו דארף ער עסן וויפיל ס'געקאסט. משנה ט', עור שסכו, א פעל וועלכער האט געשמירט בשמן של שביעית מיט שמיטה אויל, רבי אליעזר אומר ידלק ס'זאל פארברענט ווערן, וואס איז פארברענט ווערן? מ'וועט שוין זען. וחכמים אומרים, יאכל כנגדו זאל עסן וויפיל ס'איז געווען ווערט. אמרו לפניו רבי עקיבא, האט מען געזאגט פאר רבי עקיבא, אומר היה רבי אלעזר, רבי אלעזר פלעגט זאגן, עור שסכו, אז א פעל וואס ער האט געשמירט בשמן של שביעית, ידלק זאל פארברענט ווערן. אמר להם האט רבי עקיבא זיי געענטפערט שתוקו שווייג, לא אומר לכם, איך וויל ענק נישט זאגן מה שרבי אליעזר אומר בו, וואס רבי אליעזר האט געזאגט. basically רבי אליעזר האט געזאגט עפעס זייער controversial, אדער זייער הארב אדער זייער גרינג. אדער זייער הארב אז ס'זאל פארברענט ווערן, אז די די אז דער מענטש וואס האט אזאנס געטון זיינע ביינער זאלן פארברענט ווערן, ס'איז א קללה, so ממילא אין אנדערע ווערטער, כ'וויל דיר, let's not talk, let's not go there, וואס ר' אליעזר האט געזאגט, ער האט געזאגט ס'איז גאנץ סאך scary ווי דו מיינסט, און די אנדערע פשט איז אז ער האט אזוי מקיל געווען אז ער האט מתיר געווען צו שמירן כלים מיט אויל פון שמיטה. משנה י', ועוד אמרו לפניו, אומר היה ר' אליעזר, האוכל פת כותים, איינער עסט ברויט פון א כותי, כאוכל בשר חזיר, אזוי ווי עסן חזיר פלייש. אמר להם, שתוקו, בעסער שווייג, לא אומר לכם מה שרבי אליעזר אומר, איך וויל נישט זאגן וואס רבי אליעזר האט געמיינט דא צו זאגן, ווייל ס'איז דא איין אין ירושלמי איז דא איין דעה אז רבי עקיבא האט געמיינט צו זאגן אז רבי אליעזר האט געהאלטן אז א ברויט פון א כותי איז מותר, so ער האט געוואלט זאגן איך וויל אפילו נישט פארציילן וואס ווי שטארק ער האט מיקל געווען. משנה י"א, מרחץ, א באד, א שוויץ באד, שהסקה בתבן וואס מ'האט אנגעהייצט געווארן מיט שטרוי, או בקש, אדער מיט אנדערע דינע שטרוי של שביעית פון שמיטה, מותר לרחוץ בו, מעג מען זיך ארום וואשן אין איר. ואם איז חשוב ווי אויב איז א חשוב'ע מענטש, הרי זה לא ירחץ זאל ער זיך נישט וואשן פון דעם. זאגט די הייליגע גמרא ברכות דף מ"ג עמוד ב', תנו רבנן, האבן די רבנן געלערנט, טי-רי-רא-רא-רא-רא-רא-רא, טי-רי-רא-רא-רא-רא-רא-רא. מ'האט יעצט געלערנט א תלמיד חכם זאל וואשן זיך נישט באדן, גייט ער פארציילן יעצט דא אז מ'דארף וואטשן, א תלמיד חכם דארף וואטשן וואס ער טוט. ס'טייטש אסאך מאל א מענטש קען זיך מיקל זיין קען טון יענץ דאס דאס דאס, תלמיד חכם מענטשן קוקן ארויף אויף אים, זאל ער זאל ער protect ן זיין position וואס ער האט, ער זאל respect ן זיין position וואס ער האט. so תנו רבנן האבן געלערנט ששה דברים גנאי לתלמיד חכם, ס'דא זעקס זאכן וואס א גנאי פאר א תלמיד חכם, ס'טייטש א נארמאלער מענטש קען עס טון, nothing wrong about it, א תלמיד חכם טוט עס, ס'איז א גנאי פאר אים. וואס איז עס? אל יצא כשהוא מבושם לשוק. ווען ער איז אנגעטון מיט perfume, ווען ער איז אנגעטון מיט א שמעקעדיגע דאס, גיי נישט ארויס אין די market אדער אין די גאס דעמאלטס. ואל יצא יחידו בלילה, גיי נישט ארויס אליינס אין די גאס ביינאכט. ואל יצא בנעליו המטולאים, גיי נישט ארויס מיט צוריסענע, מיט פארלאטעטע שיך. ואל יספר עם אשה בשוק, שמועס נישט מיט קיין פרוי אין די גאס. ואל יסב בחבורה של עמי הארץ, און זיץ נישט מיט קיין עם הארצים וואס זיי האבן, וואס זענען ליידיגייערס. ואל יכנס באחרונה לבית מדרש, גיי נישט אריין אין די לעצטע בית מדרש. ויש אומרים ס'דא וואס זאגן אויך אף לא יסיע פסיעה גאט ער זאל נישט טרעטן קיין גרויסע טריט ואל יהלך בקומת גוף נישט walk ן מיט קיין אויפגעהייטערטע מח. אל יצא כשהוא מבושם לשוק ער זאל נישט ארויסגיין ווען ער איז אנגעטון שמעקעדיגערהייט ער איז אנגעשמעקט אין א אין א אין א market. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא אמר רבי יוחנן אז ס'איז נישט אייביג אזוי א מענטש מעג שמעקן גוט מ'רעדט נישט פון דעם נאר במקום שחשודים על משכב זכר אה, ער גייט ארויס, ער גייט ארויס אין א פלאץ ווי דארטן קען מען חושד זיין, אה, פארוואס וויל ער זיך אזוי גוט אנשמעקן, ס'איז pride, ווי מ'זאגט נישט אין שבת גערעדט, ס'איז נישט קיין גוטע פלאץ, ער דרייט זיך ארום דארטן, עט מען אים חושד זיין. אמר רב אבא בריה דרב חייא בר אבא ברבי יוחנן, במקום שחשודים על, אמר רב אשי, האט רב אשי, אמר רב ששת, האט רב ששת געזאגט, לא אמרן אלא בבגדו. דאס איז נישט געזאגט געווארן נאר אין זיין קליידער זאל ער זיך נישט אנגיסן קיין קיין בשמים. ווי האלט מען עס דא? אה. נאר אין זיינע קליידער, אבל בגופו, אויב טאמער ער perfume ט זיין גוף, דעמאלט זאגט מען זייער מעבר אליי, ער טוט עס מ'זאל נישט פילן אים קיין שווייץ, ער טוט אן deodorant, נישט געפערליך, דאס איז א גוטע זאך, ער זאל נישט שטינקען, שטינקען טאר מען אויך נישט. so איינער נעמט anti-perspirant deodorant, אדער עפעס א זאך וואס איז fight זיין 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 גערוך פון דאס איז דאס איז okay, but אז ער שפריצט זיך אן זיינע קליידער זאלן שמעקן גוט, דאס איז שוין יא א פראבלעם. אמר רב פפא, האט רב פפא געזאגט, ושערו כבגדו דמי, אז אויב ער perfume ט די האר, איז אזוי ווי ער וואלט perfume ט די קליידער. ווייל די האר איז נישטא קיין שווייס, טאר נישט אזוי גיין. ס'איז נאר געמאכט פאר די פאר די body מעג מען, אבער נישט פאר די די האר מיט די מיט די מיט די מיט די קליידער. ואמרי לה, און ס'דא זאגן כגופו דמי, אז ס'איז ניין, אפילו ער perfume ט זיין האר, איז אזוי ווי ער וואלט perfume ט זיין גוף, ווייל די האר איז יא דא פון שווייס, מען מעג יא. די נעקסטע זאך, גייט יעצט מסביר זיין יעדע זאך וואס ער האט געזאגט, אלע זעקס זאכן וואס ער האט פריער אויסגערעכנט. די צווייטע זאך איז, ואל יצא יחידי בלילה. זאל נישט ארויסגיין אליינס ביינאכט אין גאס, פארוואס? משום חשדא. מ'זאל נישט חושד זיין, ווי גייט ער יעצט ביינאכט? ווי גייט ער אליינס דארטן? אה אה, ער גייט טון אן עבירה, דאס איז נישט קיין גוטע זאך. ולא אמרן, דאס איז נישט געזאגט געווארן, אלא דלא קביעא ליה עידנא. נאר ער האט נישט דעמאלטס א באשטימטע צייט צו גיין לערנען, אבער אויב ער האט ביינאכט שיעור, און ער גייט יעדע נאכט ארויס, און ער גייט פון זיין הויז צו שול אדער פארקערט, און עס איז א נארמאלע זאך, יעדער ווייסט אז ער גייט דארטן, דאס איז נישט קיין פראבלעם, אבל קביעא ליה עידנא, אויב ער האט א תמ א אויב דער תלמיד חכם האט א באשטימטע צייט ביינאכט ווען ער גייט לערנען, מידע ידיע, דאס איז א באוויסטע זאך, דלא עידנא קאזיל אז ער גייט צום שיעור לערנען. ואל יצא במנעלים המטולאים, ער זאל נישט ארויסגיין מיט קיין פארלאטעטע שיך. מסייע לרב חייא בר אבא, דאס איז א ראיה צו רב חייא בר אבא, דאמר רב חייא בר אבא, רב חייא בר אבא האט געזאגט, גנאי לתלמיד חכם ס'איז א שאנדע פאר תלמיד חכם שיצא במנעלים המטולאים, אז ער גייט ארויס מיט פארלאטעטע שיך, ס'פאסט נישט. פרעגט די גמרא, איני איז דאך נישט אזוי והא רב חייא בר אבא נפק, רב חייא בר אבא אליינס איז דאך ארויסגעגאנגען מיט פארלאטעטע שיך, ענטפערט די גמרא, אמר זוטרא בריה דרב נחמן האט געזאגט, בטלאי על גבי טלאי, מ'רעדט נישט סתם אזוי איין לאטע, ווען איינער גייט און די לאטע האט זיך צוריסן און לייגט ארויף נאך אויף דעם און נאך א לאטע, דאס ווייזט שוין א שטערקערע ארעמקייט. סתם א איין לאטע ארויף איז געווען א נארמאלע זאך, געווען א לאך, מ'האט געלייגט א לאטע. א לאטע על גבי א לאטע, טלאי איז לאטע, אינטערעסאנטע זאך, ס'איז די זעלבע אותיות, טלאי א לאטע. מ'לייגט ארויף איין פארלאטעטע און נאך א פארלאטעטע, דאס איז שוין א, איז שוין זייער מיאוס. ולא אמרן אלא בפנתא, דאס איז נאר אויב די אויבערשטע חלק פון די front, אויף די פנתא, אויף די פראנטע. אבל בגלדא, אויב ס'זענען אין די זאל אויף די אויף די sole פון די שיך אונטען, לית לן בה איז דאס נישט אסור מ'קען האבן צוויי אויכעט. ובפנתא לא אמרן אויך דאס אויף מ'לייגט אין די front אויפן top איז אויך נישט געווען אלא באורחא נאר ווען ער גייט אונטערוועגנס, אבל בביתא לית לן בה אינדערהיים קען ער זיך אנטוען אזעלכע פאפעטש אדער שיך וואס איז דאפלטע לאטעס, ולא אמרן אלא בימות החמה נאר אין די זומער צייט וואס דעמאלס זעט מען עס אן, אבל בימות הגשמים וואס די גאנצע שיך איז anyways אנגעדעקט מיט בלאטע זעט מען אפילו נישט די לאטע על גבי לאטע ווייל ס'הייסט בלאטע. ס'איז אנגעפילט מיט לאטעס, בלאטע. לית לן בה, מעג ער גיין מיט אזעלכע שיך. די נעקסטע זאך וואס ער זאגט איז מ'זאל נישט טון איז ואל יספר עם אשה בשוק, מ'זאל נישט רעדן מיט קיין פרוי אין גאס. אמר רב חסדא. רב חסדא זאגט אפילו היא אשתו, אפילו אויב עס איז זיין אייגענע ווייב. אינטערעסאנטע גמרא דאס. תנא נמי הכי צום אויך לערנען א ברייתא אפילו היא אשתו, אפילו היא בתו, אפילו היא אחותו. זיין ווייב, זיין שוועסטער, זיין ברודער אויך נישט, לפי שאין הכל בקיאים בקרבותיו, נישט יעדער איינער, וואס? זיין שוועסטער. איך האב ברודער? אה, sorry, היינטיגע צייטן קען נישט וויסן. okay, זיין שוועסטער, יא. לפי שאין הכל בקיאים בקרבותיו, נישט יעדער איינער ווייסט ווער זיינע קרובים, מיט מיינער רעדט מיט א פרעמדע פרוי אין די גאס. so איך בין אמאל געהאט א אינטערעסאנטע מעשה, איינער call ט מיך אן, ער זאגט מיר, איך האב גע'חלש'ט דיך צו האבן פאר מיין מצוה טאנץ, but מיין טאטע וויל בשום אופן נישט דיך נישט האבן. און איך גיי, וואס הייסט ער וויל בשום אופן נישט, ער האט נישט ליב מיין וועג פון גראמער? ניין, ער האט יא זייער גראדע יא ליב, אבער ער האט עפעס קעגן דיך. ער האט עפעס קעגן מיך? איך ווייס נישט, וואס, אפשר איך האב אים וויי געטון. לאמיך אים call ן, לאמיך אים פרעגן, אפשר קען איך אים איבערבעטן. ניין, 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 אלע מיינע ברידערס האבן דיך געוואלט האבן, און אייביג האט ער געזאגט בשום אין אופן ער וויל דיך נישט האבן. בקיצור, און איך זאג אים, לאמיך call ן, עס איז געווען א גאנצע עולם דארטן, און ניין, איך פרעג אים וואס גייט פאר, וואס, פרעג דיין טאטע, call אים אן פרעגן וואס וואס איז, איך וואלט געוואלט, בקיצור, ער האט א מעשה אויף מיך, ער האט מיך אמאל געזען מיט א מיידל ארום walk ן אזוי האנט ביי האנט. unbelievable. און איך גיי, okay, איך ווייס די מעשה איז נישט אמת, but וואס האט ער יא געזען? איך מיין, איך וואלט געוואוסט, טאמער איך וואלט גע blush ט און איך וואלט זיך באהאלטן און איך וואלט געווען שטיל. but, so, איך בין זייער נייגעריג, אדער האט ער געזען א צווייטן וואס קוקט אזוי ווי מיך, אדער עפעס איז געווען דא. so, איך call אים אן אויף speaker, און מיט זיין זון דארטן, און מיט אפאר חברים זענען געזיצן דארטן. איינער האט עס אפילו recorded מיין איך. איך call אים אן, טאטי זאגט ער, יא, יואלי לעבאוויטש רעדן צו דיך. און איך גיי העלא? יא? זאג איך אים אז איך האב געהאט געהערט א שמועס יעצט פון דיין דיין זון זאגט מיר אז דו ווילסט מיך נישט נעמען פאר קיין ס'איז ניין ניין ס'איז גארנישט גארנישט. זאג איך ניין, זאג מיר אדרבה, ווייל איך איך וואלט זייער נייגעריג, זייער נייגעריג צו הערן וואס איז פארגעקומען דא. ביז ענדליך פארציילט ער מיר אז יארן צוריק איז ער געווען אין דארט ווי אין וואודסטאק, אין שטאט וואודסטאק, און ער האט מיך געזען נישט מער נישט ווייניגער דארטן walk ן מיט shorts, און איך האב אנגעכאפט א פרוי א מיידל אזוי מיט די האנט, און איך גיי וואודסטאק איז זייער אינטערעסאנט ווייל איך בין געווען דארט אין וואודסטאק so ס'שטימט האלב די מעשה, ביז ווילאנג ביז ווילאנג איך האב געוואר געווארן די מעשה, איך האב געכאפט די מעשה, יארן צוריק בין איך געווען טאקע מיט מיין ווייב דארטן, און זיי האבן מיך געוואלט אויפנעמען אלס רב דארט, נישט קיין joke דאס, ס'איז דא עפעס א שול דארטן, זיי האבן מיך געוואלט אויפנעמען, anyways, but דאס איז נישט געווען דעמאלטס, סתם א עקסטערע זייט, האט נישט איינס מיטן צווייטן. so וואס האט א שול, זיי האבן מיך געוואלט אויפנעמען אלס רב דארט. anyways, איך בין נאכנישט געווען קיין מגיד שיעור, אפשר וואלט איך נישט געגאנגען, אפשר אויב בין איך א מגיד שיעור. וואודסטאק איז א שטאט upstate ניו יארק, ס'איז באוואוסט די וואודסטאק וואס די עולם ווייסט פון, ס'איז געווען א, אין די summer of 69 איז געווען א וואודסטאק festival, דאס איז נישט געווען אין וואודסטאק, ס'האט געדארפט זיין, די hippies, ס'האט געדארפט זיין אין וואודסטאק, but אזוי ווי ס'איז געווארן מער און מער מענטשן, האבן זיי עס געמופט קיין בעטעל, און ס'איז געווען אין בעטעל מער לעבן די country, דארטן איז געווען די עכטע וואודסטאק festival, ס'האט דאך אלץ געהייסן וואודסטאק festival, but די שטאט וואודסטאק על שמו הייסט נאך אלץ היינט א hippie פלאץ, יא but ס'איז שיין, ס'האט antiques מיט האט אינטערעסאנטע זאכן, בקיצור, עס איז געווען א הייסע זומער טאג און איך בין געגאנגען מיט shorts, יא, ביומיים, איך בין געגאנגען מיט shorts און מיט מיט flip flops, איך בין געגאנגען שפאצירן מיט די רעבעצן מיט מיין ווייב, און מיין ווייב האט עפעס געהאט דעמאלטס א א איז עפעס געסטעפט אויף א wrong זאך און איר פיס איז זי געכאפט אזא strain מיט איר דאס, האב איך איר אונטערגעהאלטן אזוי, עס איז א פרעמדע פלאץ, וועלכע איד קומט אן דארטן? וועלכע איד קומט אן דארטן? דער איד איז אנגעקומען דארטן! ער איז דורכגעפארן, ער זעט מיך walk מיט shorts, רחמנא לצלן. anyways, so אפאר זאכן האב איך אויסגעלערנט פון דעם, קודם כל האב איך געזאגט I'm sorry, ס'איז געווען מיין ווייב, און צווייטנס איז אז. וואס? מ'קען נישט אנטלויפן פון קיינעם. מ'קען נישט אנטלויפן און מ'דארף וואטשן וואס מ'טוט ווייל א מענטש וועט נישט וויסן. און איך האב געמיינט אייביג אז excuse me דער האט מיך געדזשאדזשט. ער האט מיך געדזשאדזשט. ער וואלט געדארפט טראכטן ווער זאגט ווער ווייסט אפשר איז זיין טאכטער אפשר זיין ווייב אפשר. בקיצור ער האט נישט ער האט יא געטראכט אז ווער ווייסט ווער ס'איז געווען. פאר יארן לאנג האט ער געהאלטן אויף מיך א. כ'בין נעבעך נאך אלץ נישט גענומען פאר דעם אינסטאנץ don't worry. but דא אין די גמרא זעה איך אז עס איז געווען פון מיין זייט אויך א responsibility, איי וואס איך זאל טון, זאל איך רופן הצלה דארט, נישטא קיין הצלה דארטן. בקיצור, איך האב איך האב געדארפט טון וואס איך האב געטון, אבער מען דארף וואטשן אז ס'קען ארויסקומען פון דעם, די גמרא זאגט אויך אז ס'קען פון דעם ארויסקומען א פראבלעם, מען דארף וואטשן. און אפשר זאל איך נישט גיין מיט קיין shorts? אויך אפשר א זאך. אפשר דאס איז געמאכט די זאך, ווען איך וואלט געגאנגען מיט לאנגע הויזן וואלט ער מיך ווען יא געלאזט. כ'וועל דארפן פרעגן. אויב הערט ער צו די שיעור, אדרבה לאזט מיך וויסן אויב די לאנגע הויזן וואלט געראטעוועט די מצב. שוין. anyway, ס'איז געווען א אינטערעסאנטע מעשה. זיי האבן אלע אויסגעשאסן א געלעכטער ווייל זיי האבן געזען א full story. פאר יארן לאנג האט נישט קיין איין האב איך קיין איין זון נישט געוואלט, אלע האבן געוואלט מיך האבן פאר מצוה טאנץ, ער האט נישט געלאזט קיינעם האבן וועגן דעם story. so, if anybody still has any stories on me, please let me know. כ'וואלט זייער געוואלט וויסן. אדער קען איך עס debunk ן אדער דארף איך תשובה טון דערויף. העלא, כ'בין נישט perfect, כ'האב געהאט אסאך, איך האב געהאט מיין share of stories אין מיין life, but you know, אונז we only wanna, אונז וויל מיר וואקסן, אונז וויל מיר ווערן בעסער פון, אונז וויל מיר, we wanna grow from our mistakes. but דאס איז געווען א זאך וואס די גמרא זאגט אונז מ'זאל עס נישט טון, אבער עס שטייט עיקר א תלמיד חכם, און איך מוז זאגן אז די יענע אין those days, כ'ווייס נישט אויב איך וואלט מיך געקענט אפילו אריינלייגן אין די ווארט תלמיד חכם, ווען איינער זאגט מיך ווען דעמאלטס אז איך גיי פארלערנען א שיעור ווי טויזענטער אידן צוהערן, וואלט איך אויסגעשאסן א געלעכטער מיט מיין coffee אין מיין מויל, און I didn't believe in myself at all. so which איז א פראבלעם, א מענטש דארף זיך יא גלייבן אין זיך, מ'דארף וויסן אז גלייב זיך יא, גלייב יא אין דיך. ווייל ווער ס'גלייבט אין דיך? דער אייבערשטער גלייבט אין דיך. so דער אייבערשטער גלייבט אין דיך מעגסטו זיכער גלייבן אין דיך. אזוי שטייט, מודה אני לפניך מלך חי וקיים ווייסט יעדן צופרי שטייט מען אויף, מ'זאגט שכוח באשעפער האסט מיך צוריק געגעבן די נשמה, שהחזרת בי נשמתי בחמלה, האסט מיך מיט אזא רחמנות צוריק געגעבן די דאס, פארוואס האב איך צוריק געגעבן? דו ווייסט דאך אז איך בין א human being, איך גיי מאכן עבירות, און איך I'm just gonna mess up again, ניין ניין ניין, די אייבערשטער גלייבט אין דיך, רבה אמונתך, דיין אמונה, זאגט מען פאר די אייבערשטער, מודה אני לפניך, דיין אמונה איז זייער גרויס, וועלכע אמונה איז אזוי גרויס? דו גלייבסט אין איינעם? די אייבערשטער גלייבט אויך אין איינעם? די אייבערשטער גלייבט אין דיך, די אייבערשטער גלייבט דיר, today is gonna be a good day for you, ווען ער נעמט דיך צוריק געבן די נשמה, because he knows today is gonna be the best day of your life. so אז די אייבערשטער גלייבט אין דיך מעגסטו אויך גלייבן אין דיך, ס'איז nothing wrong with that. שוין, אבער תלמיד חכם דארף וואטשן. העלא, איך דארף מיך וואטשן. finished, דאס איז די מעשה. אבער טאמער נאך איינער וויל מיך שנעלן פאר א מצוה טאנץ וועגן עפעס א מעשה, let me know. Let me know. מיין number איז available, call טס מיך אן, און איך וויל תשובה טון אויך אויב עס פעלט אויס, קען זיין אז עפעס איז געווען wrong, but דאס happens to be די מעשה איז געווען א cute מעשה, איך האב עס דערציילט פאר מיין ווייב, זי האט אזוי געלאכט, זאג איך זעסטו מען דארף וואטשן, וואס האט איך געדארפט טון, אנהאלטן א גארטל? וואס האט איך געדארפט טון? יעצט וועט מען זען באלד אין די מוסר, קומטס האלטס מיט אין די מוסר וועסטו זען אז איך האב נישט געטון קיין wrong זאך, ווייל מען טאר נישט זיין קיין פרומער אויפן חשבון פון יענעם, יענער איז אין pain, טאר מען נישט זיין קיין פרומער, ער זעהן די ספר חסידים איז זייער שטרענג קעגן דעם, א מענטש זאל זאגן א פרוי האט גע'חלש'ט דארטן, און מ'גייט גיין ני ני, וואס ני ני, גיי ראטעווע די פרוי, אבער אבער מער נישט יעצט, זיי מיר נישט פרום אויף יענעם חשבון, especially אויב ס'איז דיין אייגענע ווייב, איז עס זיכער נישט קיין פראבלעם. Anyway, so לאמיר אריינגיין ווייטער דא. יא, איך גיי צוריק הערן יעצט פון פון דעם, זיינע קינדער ווייס איך הער איך צו, זיי אדער הערן זיי צו די שיעור, אדער האבן זיי אסאך friends וואס הערן עס צו, so ס'קען זיין אז זיי זאלן הערן, especially די מענטשן זענען דארט געווען, און ס'איז דא איינער וואס האט געכאפט ווידיאו דעמאלטס פון די שמועס וואס איז געווען אויף speaker, שיק עס מיר אריין, כ'גיי עס נישט לייגן דא ווייל איך וויל נישט פארשעמען יענע איד, אבער כ'מיין ער האט נישט געטון עפעס wrong מסתמא, כ'מיין ס'פשטות האט געטון, ער האט געזען אז איך בין א שייגעץ, איך וויל נישט נעמען זיין מצוה טאנץ פאר דאס, אבער never, you never know, you never know, you never know, you never know, okay, but מ'דארף נאך אלץ וואטשן. זעסט א גמרא מיט א מוסר וואס די צוויי קומען דא מכריע זיין אן אינטערעסאנטע זאך. Next, ווי האלט מען אונז דא? Next, next, next. ואל יספר, האבן מיר שוין גערעדט וועגן דעם. ואל יסב בחבורה של עם הארץ. זעץ זיך נישט אין א סעודה מיט א גרופע עם הארצים. אויך, פון דעם דארף מען זיך אויך אויסלערנען. וויאזוי ווייסטו ווער ס'איז עכט עם הארץ און ווער ס'איז. You never know. קענסט, די פסוק זאגט דאך דא אז זאלסט נישט טון אזא זאך מיט ליידיגייערס, but you never know, דו ווייסט נישט ווער ס'איז א ליידיגייער און ווער נישט. אסאך מאל איינער וואס קוקט אויס ווי א ליידיגייער איז א גרויסע צדיק. אסאך מאל גרויסע צדיקים זענען, זיי דארפן נישט קיין Woodstock, זיי זענען נאך ערגער. Okay, שוין. ויסב בחבורה של עם הארץ, מ'זאל זיך זעצן אין א סעודה מיט א גרופע עם הארצים מאי טעמא, דילמא אתי לאמשוכי בתרייהו. טאמער וועט ער זיך נאכגיין אין זייערע וועגן. דאס איז א עכטע זאך דאס. מ'האט שלעכטע חברים, ער אליינס וואלט קיינמאל נישט געגאנגען צו אזא שלעכטע פלאץ. באט חברים פארט, ער וויל נישט זיין דער loser און זאגן, אה, איך גיי נישט. ער וויל נישט פילן ווי א loser, ער גייט נישט זיין קיין loser טאמער גייט ער נישט. ער וויל נישט פילן ווי דער loser, ווי דער party pooper. און זאגט ער, okay, מ'פארט מיט. ער וואלט קיינמאל נישט געגאנגען אליינס צו אזא פלאץ. איז אויף אזא זאך, איז אמת דאס אז ענדערש לייג דיך נישט אריין אין דעם מצב און don't be there. ואל יכנס באחרונה לבית מדרש, זיין נישט דער לעצטער וואס קומט אריין בית מדרש משום דקרו ליה פשיעה, ווייל מען וועט אים אנרופן אז ער איז א פארנאכלעסיגער, שטייט דא. ויש אומרים וואס דא זאגן אף לא יפסיע פסיעה גסה, גסה, לויף גיי נישט קיין גרויסע טריט, דאמר מר פסיעה גסה נוטלת אחת מחמש מאות ממאור עיניו, אז א פסיעה גסה נעמט אוועק א פינף הונדערטסטל פונעם ראיה של אדם פון א מענטש. מאי תקנתא לאדריי, וואס איז די תקנה צוריק צו באקומען די ראיה? בקידושא דבי שמשי זאל טרינקען פון די קידוש וויין פרייטאג צו נאכטס אדער אין וואס? So נישט אזוי ווי אונז טוען, נישט אזוי ווי אונז אונז ווייסן וועגן די הבדלה לעכט. אה ניין, so די קוקסט אריין די מגן אברהם זאגט אז מ'זאל קוקן אויף די לעכט, פרייטאג צו נאכטס לעכט, ווייל נרות שבת איז צוויי מאל נר, נר איז וויפיל די גמטריא פון נר איז 250, plus נאך א נר איז נאך 250 צוזאמען איז 500, so די 500 איז א תיקון פאר די 500, so ווען מ'קוקט אויף די לעכט פרייטאג צונאכטס איז מען מסכן די די געלויפאכטס דא, אבער מ'זאל נישט מ'זאל זיך נישט אריינלייגן אין דעם. הבדלה שטייט. הבדלה? די לעכט פון הבדלה? אויף די פינגער? אויף די וויין? שמירט ער אויף די וויין אויפן אויג. אויב מ'שמירט אויף יראת השם יראת עיניים, וואס יראת, מ'זאל זיך אפהיטן די אויגן. אה, ס'האט נישט מיט די, ס'האט נישט מיט. אסאך ענינים, די גאנצע מוצאי שבת די הבדלה איז זייער אסאך. ענינים. ענינים, mystical זאכן וואס מ'טוט. ווייטער. דאמר מר. ואל יהלך בקומה זקופה, ער זאל נישט גיין מיט שטאלץ און די קאפ ארויף, דאמר מר, המהלך בקומה זקופה אפילו ארבע אמות, אפילו נאר פיר איילן כאילו דוחק רגלי השכינה, אזוי ווי ער וואלט חס ושלום ענג געמאכט פאר די שכינה, דכתיב וואס שטייט, מלא כל הארץ כבודו, דער אייבערשטער איז איבעראל, דו פלוצלינג פארנעמסט דיך פלאץ דא. So אז איינמאל א איד איז אמאל געקומען צום רבי'ן זאגן יעדער איינער טרעט מיך אן, יעדער איינער מ'טרעט מיך איבעראל, ווי איך גיי יעדער טשעפעט מיך און טרעט מיך, האט ער אים געזאגט, אה, ווייל דו פארנעמסט די פלאץ פון די גאנצע, קומסט אריין בית מדרש פארנעמסטו די גאנצע בית מדרש, so ווי מ'טרעט טרעט דיך איינער אן, זיץ זיך אין דיין אייגענע corner, און זיי מיר נישט אזוי גרויס, ער וועט דיך קיינער נישט אנטרעטן. אמאל א מענטש לייגט זיך אונטער די פאדלאגע, ער ווערט די floor פון יעדן איינעם, ווייל ער האט זיך געמאכט די floor, זיי נישט די floor, זיי דיין אייגענע קליינע corner, דיין carpet, קיינער נישט טרעטן אויף דיך. זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, וויפיל צייט האלט מען שוין אינעווייניג יעצט? 54. 54, אאאא, okay, כ'האב מזל כ'האב נישט דערציילט די מעשה אנהייב, ווייל אונז וואלט מסתמא יעצט אנגעהויבן צו חומש. Okay, זאגט די הייליגע זוהר הקדוש, די זוהר הקדוש פרשת פנחס דף רי"ג עמוד א', און גייט פארציילן דא די זוהר די גרויסקייט פון צו connect ן צו תורה, צו לערנען מיט תורה, ווייל ווען איינער וואס לערנט תורה, און especially אין אזא מין פארנעם פון הייליגקייט, איז אזוי ווייט אז דער אייבערשטער הערט צו, ער וויל צוהערן צו די תורה וואס דו לערנסט, און ער ברענגט אלע מלאכים זאלן צוהערן אויכעט, און צו מיר זען אינעווייניג די אלע details, לאמיר אריינגיין גלייך, כ'קען באשטיין צו limit ן די צייט ס'זאל נישט זיין צו לאנג. זאגט דער זוהר הקדוש, וידבר ה' אל משה לאמור, דער אייבערשטער גערעדט צו משה אזוי צו פנחס בן אלעזר, צו מיר אנגעהויבן מיט די היינטיגע פרשה, וגומר. רבי אלעזר פתח ואמר, רבי אלעזר האט אנגעהויבן און אזוי געזאגט, עס שטייט אין משלי, שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך, הער צו מיין קינד די מוסר פון דיין טאטע, און זאלסט נישט פארנאכלעסקייטן דיין די פארלאז נישט די תורה פון דיין מאמע. לכאורה די פשוט פשט פאר מען גייט אריין אין די זוהר, איז אינטערסאנט מין language, ער זאגט די מוסר פון דיין טאטע און די תורה פון דיין מאמע. שטייט דאך אין די גמרא אז מען זאל נישט לערנען מיט קיין טאכטער תורה, מיט פרויען, ווייבער לערנען נישט קיין תורה. איז וואס הייסט תורת אמך? וועלכע תורה רעדסטו פון דא? האסט יא געלערנט מיט דיין מאמע? האסט נישט געלערנט? וועלכע מין תורה איז דא? כ'האב געהאט א פעטער, די האלישער רב פון לאנדאן. ער איז געווען א זיסער איד, א וואוילער איד, ער האט ארויסגעגעבן אפאר ספרים, האט געשריבן חידושים. so אויף דעם האט ער געשריבן אזוי, ס'שטייט אז ווען א קינד ווערט געבוירן, בשעת ווען די ווען די קינד איז נאכנישט געבוירן, ווען ס'איז נאך במעי אמו, זיצט די מלאך און לערנט תורה. און נאכדעם ווען מ'קומט ארויס, געבט מען אזא שנעלקע דאס, דאס. האט ער געזאגט אז שמע בני מוסר אביך, טאטע געבט מוסר, ער וויל דיך האלטן, ער וויל דיך האלטן זאלסט זיך האלטן ערליך, און דורך דעם ואל תטוש תורת אמך, די אלע תורה וואס דו האסט געלערנט נאך ביי דיין מאמע, דאס ליגט דאך ביי דיר אינעווייניג, לערן דאס, אנשטאט זאלסט זיצן און ליידיג גיין און זאלסט גארנישט טון, גיי און reconnect צו די roots וואס דו האסט געהאט, וואס דו האסט זיך אויסגעלערנט בשעת דו ביסט געווען מיט דיין מאמע, so ס'איז תורה, אז די תורה וואס דו האסט זיך אויסגעלערנט בשעת דו ביסט נאך געווען מיט דיין מאמע. תורת אמך, דעמאלטס האסטו געלערנט אזויפיל תורה, האסט געלערנט כל התורה כולה דעמאלטס. all you gotta do is to reclaim it. האסטו שוין אין דיך. די תורת אמך, געדענק די תורת אמך. פארלאז עס נישט די תורת אמך. לויף נישט אוועק יעצט און walk אוועק פון דעם. האסט אזויפיל אין דיך. take it. bring it back home. דאס איז א זיסע פשט פון די הייליגער האלישער רב זכרונו לברכה. שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. זאגט דער הייליגער רבי אלעזר אזוי. שמע בני מוסר אביך, ווער איז אביך? ווער איז דיין טאטע? זאגט ער, טאטע, טאטע, ווער איז דיין טאטע? אבינו מלכינו, אבינו אתה, באשעפער דו ביסט אונזער טאטע. so שמע בני מוסר אביך, הער אויס די מוסר פון דיין טאטע, ווייל דא קודשא בריך הוא, דאס איז די הייליגע קודשא בריך הוא, אל תטוש תורת אמך, פארלאז נישט די תורה פון דיין מאמע, וועלכע איז מאמע? ס'דא אבא, ס'דא אמא, אבא איז קודשא בריך הוא און אמא איז כנסת ישראל, וואס איז כנסת ישראל? די אידישע קינדער, יעדע איד האט א חלק אלוקי ממעל. יעדער איז א חלק אלוקי, so איך, דו און אונז זעמער אלע א חלק פון כנסת ישראל. כנסת ישראל איז די שכינה וואס רוהט דא אינעווייניג דא אונטן, ס'דא א קודשא בריך הוא וואס איז וואס איז איבער מלא כל הארץ כבודו. אבער ס'דא קודשא בריך הוא וויפיל אונז ברענג מיר אראפ די שכינה דא, אונז זעמער מגלה די שכינה, אונז זעמער מייחד. ווען אונז טוען מיר א מצוה, וואס טוען מיר אונז? we bring alive די כנסת ישראל מיט קודשא בריך הוא. so ווען אונז ברענג מיר ליחד שם יוד קיי בו' קיי, ליחד שם מען נעמט די כנסת ישראל, לשם יחוד קודשא בריך הוא ושכינתיה. שכינה איז כנסת ישראל. so דאס איז די שכינה, דאס רירט, אונז מאכן מיר די אייבערשטער רירן דא. יעדע מצוה, יעדע תורה וואס אונז לערנען מיר, איז we amplify that חלק אלוקי ממעל ממש, די חלק אלוקי די שכינה, און מיט דעם, דורך דעם וואס אונז לערנען מיר תורה, שמע בני מוסר אביך ואל תטוש תורת אמך. גייט ער מסביר זיין. מאי מוסר אביך? וואס איז דאס מוסר אביך? מוסר דאורייתא דאית בה כמה תוכחה וכמה עונשין. די תורה קוקט אויס ווי אסאך מאל ווי סתם א שיינע מעשה ביכל, און ער איז געגאנגען דא און ער איז געפארן אהין און ער איז געגאנגען אהין און ער איז געפארן און ער האט געזאגט אזוי און ער האט צוריק געענטפערט אזוי, ס'איז א מעשה ביכל. but אויך איז דא אינעווייניג תוכחות, אסאך מאל מוסר ווי די אייבערשטער זאגט אונז מוסר, אדער אסאך מאל פלעצער ווי די אייבערשטער זאגט אונז עונשין, אסאך מאל די זאכן. so מענטשן וואס זיי ווערן זייער דערשראקן זיי גייען מוסר? אוי! מ'ווערט גע trigger ט פון מוסר. so ניין, don't let, לויף נישט אוועק פון די פון די issues פון פון מוסר, let it be and live it, feel it, feel די מוסר, sit with it, זע וויאזוי קען איך פון דעם וואקסן מער, איך וויל הערן, לאמיך הערן, what did I do wrong, how can I grow from it, קען זיין איך האב געטון א mistake, קען זיין איך וואלט נישט געדארפט גיין אויף וואודסטאק מיט די דאס, קען זיין, לאמיך הערן די מוסר, לאמיך connect ן צו דעם, let me see if I can make something better now. שמע בני מוסר אביך, זאגט ער אזוי. מאי מוסר אביך? מוסר דאורייתא, די טאטע, די טאטע האט אונז געגעבן א תורה מוסר, דאס ביי כמה תוכן, דארט איז דא אסאך תוכן וכמה עונשים, אבער פון ווי קומט עס? פון דיין טאטע, דיין טאטע געבט דיר מוסר, ער האט דיך ליב. ווען איינער וואס האט דיך פיינט זאגט דיך מוסר, איז עס זייער שווער אנצונעמען. ווען איינער האט דיך זייער ליב, עס קומט פון אזוי ווי דער רוסישער וואס האט מיך פארציילט, אז ער האט אנגעהויבן צו היטן שבת, יא, און און ער זייט ער האט אנגעהויבן צו היטן שבת, אלע זיינע stress, אלע זיינע pressure, האט ער, ער זאגט I take every Friday, I take shower, I take all my my trouble, my problem, I put in big black garbage bag, I say השם, take it from me. זאג איך אים מוצאי שבת וואס טוסטו מוצאי שבת? זאגט ער מוצאי שבת I get it back. But where do I get it from? From the hands of השם. באקום עס פונעם האנט פונעם אייבערשטן, ס'האט שוין א אנדערע טעם אינגאנצן. So באקומסט מוסר, מוסר איז נישט געשמאק, ס'נישט באטעמט, אבער פון ווי באקומסטו עס? From the hands of השם. זאגט ער, די תורה, די תורה, די איז ביי כמה תוכן כמה עונשים, כמו דאת אמר וואס שטייט דארטן, מוסר השם בני אל תמאס, מיין קינד זאלסט נישט פארמיסן די מוסר פונעם אייבערשטן, ווייל עס קומט פון די hands of השם, so ווער נישט, ואל תקוץ בתוכחתו, זאלסט זיך נישט פארעקלען פון זיין תוכחה. והראיה, זעסט דאך אז מוסר איז נישט קיין שלעכטע זאך, זעסט אפילו אין חק, יעדן טאג לייגט מען א מוסר. ס'איז נישט קיין עקלדיגע, ווען ס'וואלט געווען א עקלדיגע זאך וואלט מען עס נישט אריינגעלייגט. פארקערט, ס'איז awakens you. ס'איז א גוטע זאך דאס. די begin, אין די beginning פלעג איך זיין אויך זייער triggered פון דעם. But די מער איך האב עס געלערנט האב איך realized אז ס'איז אזוי important, it keeps you in place. די begin, דכל מאן דאשתדל באורייתא בהאי עלמא. יעדער איינער, מיין טאטע האט געטייטשט אזוי, ס'שטייט, מייסר אזנו לשמוע תורה, גם תפילתו תועבה. ס'איז דא צוויי מינע relations, א relationship דארף זיין ביידע וועגן. א מענטש דארף קענען מיט איינעם רעדן, ער דארף קענען הערן פון אים אויך. זעלבע זאך אין א couple, ס'איז זייער וויכטיג דאס, חתנים וואס גייט חתונה האבן, ווען מ'האט חתונה איז very important to have communications. Communications מיינט צו זאגן אז עס bother ט דיך עפעס, אדער דו ווילסט עפעס זאגן, דו האסט עפעס צו זאגן, זאג עס, האב נישט מורא, זי איז נישט קיין mind reader, זי ווייסט נישט פון זיך אליינס, זאג עס איר, די זעלבע זאך פארקערט, ווען זי וויל עפעס זאגן פאר דיך, הער עס אויס, הער עס וואס זי האט צו זאגן, listen to her, דארפסט נישט גלייך אפפרעגן אדער דאס, קודם listen וואס זי האט צו זאגן, הער עס אויס, ס'איז very important, אסאך מענטשן ווייסן נישט ווי גרינג ס'איז, ווען זיי וואלטן דאס געטון, וואלט זייער שלום בית געווען אזויפיל גרינגער, just by listening, ווער נישט גע trigger ט גלייך און נעם עס נישט אן ווי כאילו זי האט דיך באשולדיגט אויף עפעס, אפילו זי ברוגז אויף עפעס, הער איר אויס, זי וויל דיך מער אויסהערן ווי באשולדיגן. ס'קען זיין קוקט עס אויס ווייל קען זיין האסט געטון עפעס wrong, but דאס מיינט נישט יעצט אז דארפסט עס fight ן צוריק, דארפסט עס אויסהערן און מיט דעם האסטו שוין א האלבע פון די זאכן גע fix ט, אויסהערן. די זעלבע זאך איז communicate ן און רעדן צו איר און זאגן זאכן. So אין יעדע relationship איז אזוי, חברותות אויכעט, זאג און הער, הער און זאג. און כביכול דער אייבערשטער מיט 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 אונז. האסט שוין אמאל גערעדט צו די אייבערשטער? וויאזוי ווען רעדסטו צום אייבערשטן? ווען דו דאווענסט. ווען רעדט דער אייבערשטער צוריק צו דיך? ווען? תורה, ווען דו לערנסט. אסאך מאל זאגן wow, א kiss פון השם, איך האב יעצט באקומען די message, איך האב יעצט געהערט אין די, אסאך מענטשן זאגן מיר איך חק, איך לערן דיין חק שיעור, איך באקום אזויפיל messages וואס דו זאגסט דארטן, איך הער עס פונעם אייבערשטן ממש. ממש דו זאגסט פון די דבר השם. דער אייבערשטער'ס תורה ווערט אנגערופן די דבר השם, ווייל ווען דער אייבערשטער זאגט זיין תורה, רעדט ער צו אונז, און ווען אונז זאגן מיר תפילה, רעדן מיר צו אים. זאגט דער אייבערשטער אז א communication גייט ביידע וועגן. זאגט מיין טאטע אזוי, מוסר אזנו לשמוע תורה, הייסער אזנו, ווי שטייט מוסר אזנו לשמוע תורה, אז דו זיך אוועק בייגן דיין אויער פון צו הערן תורה, גם תפילתו תועבה, דעמאלטס איז זיין תפילה אויכעט פארמיאוסט. פארוואס דער אייבערשטער זאגט, ווילסט מיך נישט אויס ווילסט מיך אויך נישט אויסהערן? So דו ווילסט נישט קיין communication מיט מיך, דעמאלטס ווילסט נישט הערן, העל איך נישט רעדן צו דיך אויך נישט. הער וואס איך רעד צו דיך, העל איך הערן וואס דו רעדסט צו מיך. It goes both ways. קענסט נישט, איך זאל דיך אויסהערן, אין די מאמענט וואס איך רעד צו דיך, אה, איך האב נישט קיין געדולד צו רעדן יעצט, איך האב נישט קיין געדולד, איך הער יעצט תורה, איך ווער זייער גע trigger ט, איך האב נישט קיין געדולד צו תורה. פארקערט, הער מיך אויס ווען איך רעד צו דיך, דערהער עס, און איך וועל דערהערן וואס דו האסט צו זאגן צו מיך. ס'גאוס both ways. So זאגט ער אזוי, מוסר השם בני מיין קינד, ואל תמאס, פארעקל זיך נישט פון דעם. פארמיאוס עס נישט, ואל תקוץ בתוכחתו און ווער נישט פארעקלט פון דעם. און בגין, דכל מאן דאשתדל באורייתא בהאי עלמא, יעדער איינער וואס איז עוסק אין תורה אויף דער וועלט, זוכה, איז ער זוכה, דיפתחון ליה כמה תרין, ס'עפענען זיך אויף אזויפיל טויערן, the doors are open להאי עלמא, אויף יענע וועלט, כמה נהורין וויפיל ליכטיגקייט באלייכט און וויפיל אורות, בשעתא דינפק מהאי ווען א מענטש גייט אוועק פון די וועלט. ווען עס קומט די צייט ארויסצוגיין פון די וועלט, וואס געשענט? היא, ווער איז זי? די תורה. אקדימת קמאי, גייט פאראויס. אלע תורה וואס דו האסט געלערנט, און וואס צוגעהערט, וואס דו האסט מיטגעלערנט מיט די חברותא, די אלע תורה, די אלע שעות online, די אלע שעות אויפן hotline, די אלע שעות וואס דו האסט געלערנט מיט די חברותא, די אלע שעות וואס דו האסט געלערנט, די תורה גייט פאראויס. און ער גייט און ער קלאפט אויס דארטן און ער זאגט אזוי, היא אקדימת קמיה, ער גייט פאראויס דארטן, ואזיל און ער גייט לכל נטירי תרין, צו אלע וואס היטן די טויערן, אלע די bodyguards, די אלע, נישט bodyguards, ווי הייסן די, די bouncers, די bouncers וואס שטייען אינדרויסן ביי די טויער, די אלע, די אלע guards דארטן, און זיי גייען, איך האב VIP, די תורה קומט זאגן, דו ווייסט ווער ס'קומט דא? און ער מכריז מכרזת ואומר, און ער רופט אויס און ער זאגט, פתחו שערים, עפן אויף די טויערן, ויבוא גוי צדיק, ס'גייט אריינקומען דא א צדיק, התקינו כורסיין, גרייטס אן דעם בענקלעך, לפלניא, דער יעניגער, עבדא דמלכא, וואס איז א עבד המלך, און ער גייט, וואס? וואס האב איך שוין געטון? די תורה ארבעט פאר דיך, די תורה ארבעט פאר דיך, ער גרייט אן פאר דיר, ווען א מענטש האט VIP ווייסט ער ער קומט אן דארטן, גרייט מען שוין אן די עסן, מען האט שוין דארטן אלעס אנגעגרייט, איך פאר אסאך מאל אויף trips, די VIP trips, ווי דו גייסט קומסט אן דארטן, שטייט שוין דארטן די waiters, אלעס איז גרייט דארטן, אלעס איז אנגעגרייט, ווען האב איך, וויאזוי האסטו געוואוסט איך בין אנגעקומען דא? אה, ס'איז שוין פארגעקומען פארדעם איינער וואס האט אלעס arranged, אלעס איז arranged געווארן אז דו ביסט אנגעקומען, so ווען א מענטש לערנט תורה, די תורה ווערט דיין arranger, ער קומט אן דארטן, arrange ט דיך, אז ווען דו קומסט אן דארטן איז אלעס אנגעגרייט, קומסט אן דארטן ווי א מלך, ווי א עבדא דמלך, עבדא דמלכא. דלית חדי, ווייל ס'איז נישט דא אזא גרויסע שמחה, ס'איז נישט דא אזא גרעסערע שמחה, לקודשא בריך צום הייליגן באשעפער, אלא מאן דאשתדל באורייתא, נאר איינער וואס איז עוסק אין תורה. כל שכן, זיכער, דבר נש, דמסהר בליליא, איינער וואס שטייט אויף חצות, לאשתדלא באורייתא צו לערנען תורה. דהא כל צדיקיא דבגינתא, ווייל אלע צדיקים אין גן עדן, דבגינתא דעדן פון גן עדן, צייתין לקליה, הערן צו צו דיין קול, צו דער קול פון דיין תורה, וקודשא בריך הוא משתכח בינייהו, און דער אייבערשטער אליינס הערט צו אויכעט, דער אייבערשטער באשעפער הערט צו צו דיין תורה. כמה דאקמוה, אזוי ווי עס האט מען שוין פעסטגעשטעלט, אזוי ווי עס שטייט היושבת בגנים, די וואס זיצן אין גן עדן, חברים, ווער זענען די חברים? די צדיקים אין גן עדן, מקשיבים, זיי אלע הערן צו צו דיין קול, לקולך צו דיין קול, השמיעיני, לאז דיך הערן, לאז מיך עס הערן. יעדער איינער וויל הערן, יעדער איינער ווערט דיין listener. Imagine ווען דו לערנסט א תורה, אדער הערסט אויס א שיעור, אז דו ביסט נישט די איינציגסטע וואס הערט אויס, אזוי ווי איינער האט מיך געזאגט לעצטנס ביי א חתונה, דו ווייסט, איך וויל דיר נישט זאגן, איך ווייס נישט אויב ער וויל אז זאלסט וויסן, אבער א גרויסער רב האט מיך געזאגט די נאמען, א גרויסער חשוב'ער רב, ער הערט צו דיין שיעורים, ער הערט צו דיין שיעור, ער איז א גרויסער רב, ער אליינס געבט שיעורים, ער אליינס לערנט אויס תורה פאר אסאך מענטשן, ער הערט צו דיין שיעור יעדן טאג, און איך האב געפילט wow, אזוי, איך האב מיך אנגעהויבן צו שעמען אביסל, איך האב אנגעהויבן צו פילן אזוי, seriously ער הערט צו מיין שיעור? על אחת כמה וכמה ווען א מענטש ווייסט, דער אייבערשטער הערט צו דיין שיעור, דער אייבערשטער הערט צו דיין לערנען, יעדע לערנען וואס דו לערנסט מיט אים, ער דער אייבערשטער judge ט נישט וויאזוי די וואס ווי ווען, ער זיצט דו זעסט און דו ביסט עוסק אין תורה, נישט נאר דער אייבערשטער מיט אלע מלאכים שטייען דארט און דער אייבערשטער אליינס הערט צו, און ער זאגט הער מיך, איך וויל אויסהערן נאך. אזוי ווי מיך פארציילט די מעשה פרייטאג פון דער הערשל זידיטשויעווער, ווער ס'האט נאכנישט געהערט קען ער צוריק גיין פרייטאג פארן זוהר אדער נאכן זוהר, גלייך נאכן זוהר האב איך פארציילט אז רבי הערשל זידיטשויעווער פלעגט זיצן אין זיין מקווה אין די קאלטע פארפרוירענע טייך און לערנען תיקוני זוהר, ער האט נישט געוואוסט פון קיין there was nothing, ער איז געזיצן און געלערנט תורה און ווער האט צוגעהערט? דער אייבערשטער האט צוגעהערט צו דעם, עס איז געווען א שיעור. זאגט ער אזוי, רבי שמעון אמר רבי שמעון, דער הייליגער רבי רבי שמעון זאגט אזוי, האי קרא רזא דחכמתא אית ביה, אין דעם פסוק ליגט אסאך secrets פון חכמה פון תורה, וואס זאגט ער היושבת בגנים, היושבת בגנים די וואס זיצן בגנים, ווער איז דאס? די כנסת ישראל, דאס זענען אלע אידישע קינדער וואס האבן א חלק אלוקי ממעל, דאיהו בגלותא עם ישראל, וואס זיי זענען, דער אייבערשטער איז דאך אין גלות מיט די אידישע קינדער, דער אייבערשטער איז א ואזל עמהם באקאסיי, וואס דער אייבערשטער גייט מיט אין גלות ווען די אידן, באמת איז דער פלטרין של מלך איז ירושלים עיר הקודש, דארטן איז די שכינה רוהט, אבער ווען די אידן גייען אין גלות אריין, די אידן זענען א צרה, בכל צר וצר, אוי אוי די יעזע ישראל, אני אני אני, קענסט נישט ניגון? אני עמכם, so דער אייבערשטער גייט מיט אין יעדן איינעמ'ס צרה, איז דארטן ואזלא עמהון, דא קענסטו דא איבערגעליזן, ואזלא עמהון באקסיי און ער גייט מיט דארט אין זייער צרה, חברים מקשיבים לקולך. די גאנצע מחנות פון מלאכים הערן צו צו דיין קול, חברים מקשיבים, ווי האלט מען דא? המשריין עילאין, די גרויסע הויכע מחנות, כולהו צייתין לקולך, אלע צו הערן צו דיין קול, לקול תשבחתך בגלותא, צו אלע דיינע, די אלע לויבונגען פון דיין, וואס דו זאגסט אין גלות. השמיעיני, לאז דיך הערן, אדער השמיעיני, מאך מיך הערן, כמו דאמר, הראיני את מראיך, באווייז מיר דיין פנים, השמיעיני, מאך מיך הערן, את קולך דיין קול, השמיעיני, לאז מיך הערן, קלא דאינון חבריא, די קול פון די חבריא דמשתדלי באורייתא וואס לערנען תורה, דהא לית תושבחתא קמייהו כאינון דמשתדלי באורייתא, איז nobody comes close צו וויאזוי די שבחים וואס דער אייבערשטער הערט פון די וואס לערנען תורה. אמר רבי שמעון האט רבי שמעון געזאגט כביכול, כל אילן דזכאין דמשתדלי באורייתא, די אלע זענען זוכה צו לערנען תורה און מכת פלוג לילה נאך דערצו, ווען עס לערנט נאך חצות, פון נאך חצות און לילה ווייטער, ואתו במטרוניתא, זיי קומען מיט די מלכה כד נהיר יממא, ווען ס'שיינט אויף די לעכט, ווען ס'שיינט אויף די צופרי, און דער ווען קומט שוין צוזאמען מיט די מלכה דארטן, די קבלה אנפא מלכה, צו מקבל זיין די פני המלך דארטן מיט די סדר פון די תפילה, מיט אלע עליות פון די פון די תפילה פון איין וועלט צום צווייטן, אתקיף, שטארקט ער זיך ואחסן בשכינתא און ער ירש'נט דארטן בשכינה מיט די שכינה ולא עוד אלא דשריא ביה חוט של חסד ווי די גמרא זאגט אז חוט של חסד גייט ארויף אויף אים כמו דאוקמינא אזוי האט זיך שוין פעסטגעשטעלט תא חזי קום און זע כל מאן דזכי לאתתקפא בשכינתא געב א קוק די אלע וואס זענען זוכה צו מחזק זיין די שכינה דורך דעם זענען גייען ארויף אויף די העכסטע די הויכקייט און דעמאלטס וועגן דעם די חצונים לויפן אים נאך אים מכשיל צו זיין ממילא יסתמר גרמוהי מאינם מילין דאחידן לקבלא. היט ער זיך אפ פון די זאכן וואס זיי כאפן זיך אן קעגן איר, פון אלע שלעכטע, די אלע זאכן וואס זענען קעגן די שכינה, כגון מאן, למשל ווער, אינון דלא משקרי באות קדישא, רחמנא ליצלן די וואס זענען מועל אין די אות ברית קודש, און נאך דערצו especially כגון בת אל נכר, איינער וואס גייט צו א גוי'שע שיקסע און ער און איז בועל מיט איר, עס איז א געפערליכע געפערליכע קליפות וואס ווערן באשאפן דעם וכל מאן דנטר גרמיה, און ווער וואס היט זיך אליינס אפ, כביכול כנסת ישראל אחידא ביה, דער אייבערשטער אליינס כנסת ישראל וואס די שכינה הקדושה כאפט זיך אן אין אים ונטר ליה און ער היט אים אפ פון אלע זאכן פון אלע קליפות, ואקדימת ליה שלום און איז מקדים אים שלום, כל שכן אי זכה וקינא להאי און טאהש, און especially אויב ער קען watch ן אנדערע זאלן נישט ווערן נכשל דורך דעם, און אזוי ווי פנחס וואס איז געווען א קנאי און האט גע watch ט אז אנדערע זאלן נישט דורך דעם נכשל ווערן ווייטער. ואמר רבי שמעון, זאגט רבי שמעון א מורא'דיגע זאך, אתחזון ישראל לאשתצוה בההיא שעתא, אין די צייט ווען די אידן האבן געזינדיגט דעמאלטס האט עס אויסגעקוקט ווי די אלע כנסת ישראל, די גאנצע אידישע קינדער וועלן ווערן דארטן פארטיליגט, בר דאקדים פנחס להאי עבדא, נאר וועגן די זכות וואס פנחס האט געטון די מעשה וואס ער האט געטון, ושכח רוגזא. און ס'איז אפגעשטילט געווארן די כעס פונעם אייבערשטן, הדא הוא דכתיב, דאס מיינט די פסוק, פנחס בן אלעזר בן אהרן הכהן, השיב את חמתי מעל בני ישראל. וואס לכאורה קוקט עס אויס סתם אזוי די פסוק אליינס אז ער איז געווען אין כעס, ער איז געווארן אין כעס, כעס איז עבודה זרה, אבער ער האט געטון פארן אייבערשטנ'ס וועגן און דורך דעם איז ער אנגעקומען צו אזא מדריגה אז ער האט געראטעוועט כלל ישראל. זאגט דער רמב ם הלכות תפילה פרק י א, כיצד העם יושבין בבית הכנסת, וויאזוי זאל מען זיצן אין שול? הזקנים יושבין, די זקנים זיצן ופניהם כלפי העם, זיי זיצן אויבן אן אבער זייער face face ט די פאלק. אלע, איך האב שוין געלערנט אפאר זאכן דא וואס איך האב געוואלט זאגן מיט די מעשה פון וואס איך האב געוואלט פארציילן וואס ס'קומט אריין דא. איינס איז דאס וואס די זוהר פאר פאר ביינאכט פון ביינאכט, און יעצט אויך די זקנים זיצן אין front facing די עולם, but יעצט איז שוין איבער א שעה, ניין? א שעה און 10 מינוט? א שעה און 12 מינוט. so מ'העט שוין אויך חז"ל מועד קומט צוריק, מ'העט שוין מארגן, we'll try to do tomorrow. ופניהם כלפי העם ואחוריהם כלפי ההיכל און די זייער back איז כלפי די היכל. וכל העם יושבים שורה שורה לפני שורה, און די גאנצע פאלק זיצט מיטן פנים אקעגן זיי, א שורה פאר א שורה, ופני השורה לאחורי השורה שלפניה, און די front פון די צווייטע שורה איז קעגן די רוקן פון די שורה וואס איז פאר איר, און אזוי ווייטער ביי אלע שורות, עד שיהיו פני כל העם, די פנים פון די גאנצע כלפי הקודש איז קעגן די ארון, די ארון הקודש, וכלפי הזקנים וכלפי התיבה, און דאס איז קעגן די זקנים וואס זיצן אויבן אן, און די עמוד. און בעת ששליח ציבור עומד לתפילה, בשעת ווען דער שליח ציבור שטייט ביים דאווענען עומד בארץ, זיצט ער, שטייט ער אויף די ערד לפני התיבה, פניו לפני הקודש, כשאר העם, אזוי ווי די גאנצע פאלק שטייט ער אויבן אן, מיט די פנים צום מזרח זייט. בתי כנסיות און בתי מדרשות נוהגין בהם כבוד. אין די שולן ווי מען דאווענט און מען לערנט, דארף מען אפהיטן דארטן כבוד, מכבדין אותו דארף עס אויסקערן, מרביצין אותו, מען שפריצט וואסער אויף די אמאליגע צייט איז געווען די ערד פון געמאכט פון זאמד, איז ממילא עס איז געווארן שטויביג, האט מען באשפריצט אביסל וואסער עס זאל בלייבן, ס'זאל נישט ווערן פארהויכט, פאררויכערט מיט מיט זאמד, מיט שטויב. ונוהגין כל ישראל, די מנהג איז ביי אלע אידן, בספרד, די וואס וואוינען אין שפאניע, ובמערב, די וואס וואוינען אין די west, ובשנער, און די וואס וואוינען אין בבל, ובארץ הצבי, און ארץ ישראל, להדליק עששיות, אנצינדן לעמפעלעך, בבתי כנסת אין די שילן, אפילו מען דארף נישט האבן קיין לעכט, צינדט מען אן לעכט דארטן, ולהציע, און אויסשפרייטן בקרקען אויף די ערד מחצלאות, אזעלכע מאטראצן אזוי ווי אזעלכע carpets, כדי לישב עליהם מ'זאל קענען זיצן אויף דעם, נישט נישט מ'זאל זיצן אויף די הוילע ערד. ובערי אדום, אין די western, אין די די אידן וואס וואוינען אין שטעט פון אדום, יושבים בה על כסאות, זעצט מען זיך אפילו אויף בענקלעך אדער אויף בענק. זאגט די הייליגע מוסר ספר חסידים סימן קכ ו, אל תהי צדיק הרבה, זיי נישט קיין גרויסן צדיק. וואס הייסט? וואס מיינט דאס? די קהלה זאגט דאס. איז ער מסביר, הרי שהיתה אשה טובעת בנהר, אז א פרוי האט זיך איינגעזינקען אין טייך, אדער אנדערע זאכן געשען, א פרוי איז נעבעך אראפגעפאלן און און זי איז צומזיק'ט אדער סיי וואס, און מען דארף ראטעווען די פרוי, להציל, ובידך להציל, אין דיין האנט, דו קענסט מציל זיין דא, דו קענסט זיין העלפן די פרוי, אל תאמר זאלסטו מיר נישט זיין קיין פרומער דא און זאגן, אני מניחה לטבוע, זאל זי איינגעטונקען ווערן, כי איך אלך, ווי קען איך גיין, ס'פאסט מיר נישט, ואראה את ערותה, זאל איך צוקומען איך האב גילוי עריות, איך וועל זען, חלילה וחס, זאל זי פייגערן. למה תשומע? פארוואס זאלסטו פארוויסט ווערן? ויחשב לך עוון ותענש, עס ווערן גערעכנט פאר דעם נאך ווי א גרעסערע עבירה, האסט געלאזט א מענטש דארטן אין צער און אין דאס, זיי מיר נישט קיין פרומאק יעצט, און לויף צו און זע ווי דו קענסט טון און העלפן די פרוי און ראטעווע איר. צא ולמד משאול, לערן דיך אויס פון שאול, שחמל על אגג, ער האט רחמנות אויף אגג, וואס אגג איז געווען דער מלך פון עמלק, ועשו א קל וחומר של שטות, ער האט געמאכט א נארישע קל וחומר, מה דאך אויף איין מענטש ווערט געהארגעט וואלט די תורה רחמנות געהייסן געהייסן ברענגען א עגלה ערופה, איז אוודאי אז מען דארף נישט הרג'נען אלע מענטשן וואס האבן נישט געזינדיגט, און דעמאלטס איז ארויסגעגאנגען א בת קול און אויסגערופן אל תהי צדיק הרבה, ביסט מיר געווארן דא פרום. ווייל דא וואס זיי נטרד וואס איז געשען איז דורך דעם איז ארויסגעקומען אז ער איז געשטראפט געווארן און איז פארטריבן געווארן פון די וועלט. אפילו רחמנות בעצם איז א גוטע מידה, פון דעסטוועגן האט רחמנות אים פארטריבן פון די וועלט און איז געהארגט געווארן אין די מלחמה. וכן, אזוי אויך געפינען מיר אויף נאך א פלאץ ווי איינער איז געווען צו פרום און איז געשטראפט געווארן, איש אחד מבני הנביאים אמר אל רעהו, איינער פון די נביאים האט געזאגט פאר זיין חבר בדבר השם הכני נא, די אייבערשטער האט געזאגט זאלסט מיך שלאגן, וימאן האיש להכותו, און זיין חבר האט אים נישט געוואלט שלאגן, ועל כן, און צוליב דעם, נענש ער איז נענש געווארן והכהו, און ער איז געשטראפט געווארן, והכהו האריה, און די לייב האט אים געשלאגן, והמיתהו האט אים געהארגעט. לא יאכל אדם אלא אם כן ירעב, א מענטש זאל נישט עסן ביז ער ווערט הונגעריג, נישט סתם אזוי סתם פרעסן פאר nothing. א reminder פאר מיר. ולא ישתה, אמאל סתם פאר comfort, popcorn, מען האקט אריין, emotional, יא, אנטשולדיגט מיר, ביסט נישט הונגעריג עס נישט יעצט. כ'האב אנגעטראפן איינעם פארלוירן אסאך וואג, זאג איך אים, wow וועלכע diet האסטו גענומען? האב איך פארשלאסן מיין מויל. ווען נישט, ער זאגט איך האב מיך אויסגעלערנט אז כ'דארף נישט אייביג זאט זיין, און ווען איך בין נישט הונגעריג עס איך נישט. so, דאס האט אים געמאכט אזוי. לא יאכל אדם אלא אם כן ירעב, א מענטש זאל נישט עסן ביז ער ווערט הונגעריג, ולא ישתה, ער זאל נישט טרינקען אלא אם כן יצמא, ביז ער איז דארשטריג. ואל ישהה נקביו אפילו שעה אחת, ער זאל זיך נישט איינהאלטן אפילו פאר איין מינוט, שכל זמן שאדם צריך להשתין להסיר את רגליו, וואס? ויעמוד נקביו מיד יסתכל, מ'קען אנקומען צו א סכנה טאמער האלט מען זיך צוריק, דאס איז מילא, as soon as you have to go. attention מלמדים. attention מלמדים. מ'דארף נישט טאנצן אזוי מיט די הענט. ויפול לידי חולי הדרוקים, און ער וועט אריינפאלן אין א קראנקהייט וואס הייסט הדרוקים. והאדם חייב להבריא את עצמו, יעדער מענטש מוז זיך האלטן געזונט, ער זאל זיך אפהיטן אויף זיין געזונט, כדי שיוכל לעבוד את בוראו, א מענטש וויל דינען דעם אייבערשטן געזונטערהייט. ועוד יעבור על בל תשקצו את נפשכם, אויב האלט מען זיך איין, קען מען צוקומען צו עובר זיין א בל תשקצו את נפשכם. דארף מען זיך האלטן געזונטערהייט, ברוך השם לעולם לעולם אמן ואמן.